minute စလိုက်ပြီနော်ဆရာသမီးစရရတက်ရောက်လာကြတော့ဆရာမများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီနေ့ကျမပြုလုပ်တဲ့ webinar ကတော့မြန်မာ TV Education နဲ့USA က STMMP ကိုပူးပေါင်းပြုလုပ်တဲ့ webinar လေးပဲဖြစ်ပါတယ်တက်ရောက်နေကြတော့ဆရာမများအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပတ်စဉ်နော်လာစဉ်တတိယတနင်္ဂနွေအပတ်မှာUSA က STMMP နဲ့ပြုလုပ်တဲ့ပူးပေါင်းပြုလုပ်တဲ့ webinar ရှိတယ်ပထမဒါမှမဟုတ်နောက်ဆုံးတနင်္ဂနွေအပတ်တွေမှာတော့ UK က RCGP နဲ့ပူးပေါင်းပြုလုပ်တဲ့ webinar တွေရှိပါတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ webinar များအားလုံးကိုတော့ recording ပြုလုပ်ထားပြီး webinar ကျမပြုလုပ်ပြီးတဲ့ရက်2ရက်ခန့်မှာတော့မြန်မာ TV Education page မှာ recording video များကို upload လုပ်ထားပေးတာဖြစ်ပါတယ်မတက်လိုက်ရတဲ့ဆရာဆရာမများအားလုံးလည်းပြန်လည်နားဆင်နိုင်ပါတယ်ဒီနေ့ webinar ရဲ့ topic ကတော့ Introduction of ECG in Primary Care Setting ဖြစ်ပါတယ်ပြောကြားပေးမယ့် speaker ကတော့ဒေါက်တာဝင်းမြင့်အောင် MPPS DM Doctor of Medicine FRCP FACP MBA University of Florida Jacksonville USA တို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဆရာက presentation ကိုတနာရီခန့်ပြောကြားတော့မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်မိနစ်30ခန့်မှာတော့ဆရာတို့ရဲ့မိကုန်းတွေကိုပြန်လည်ဖြေကြားတော့မှာပေါ့နော်ဆရာတို့အနေနဲ့မိကုန်းpresentation အတွင်းမှာတိလို့ဒီများရှိပါက chat box ကနေပြီးတော့မြန်မာလိုဒါမှမဟုတ်အင်္ဂလိပ်လိုရိုက်ခဲ့ပြီးမေးထားနိုင်ပါတယ်လူကိုယ်တိုင်မေးမြန်းချင်ပါကလည်း presentation အပြီးမှာ mic ဖွင့်ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင်အခု webinar စတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကနေ introduction of ECG in primary care setting ကိုပြောကြားပေးမယ်ဆရာဝင်းမြတ်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Very good ညီမလေး Yeah thank you Yeah အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဝင်းမြတ်ပါကျွန်တော်နဲ့ဒီအခုစီစဉ်နေတဲ့လူကြီးတွေနဲ့တော့အတန်းသားတွေလို့ဖြစ်နေတော့ကျွန်တော်လည်းသိပြီးသားထပ်ပြီးမိတ်ဆက်ရမယ်ဆိုကျွန်တော်မန္တလေးအကြောင်းကပြီးပါတယ်1990ကပြီးပါတယ်အခု Florida မှာနေပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောချင်တာ ECG ဆိုတာလွန်ခဲ့တဲ့တစ်နှစ်လောက်ကကျွန်တော်တို့တကယ်ချင်းနဲ့အစပြောခဲ့တာပေါ့နော်မြန်မာပြည်မှာဘယ်လောက်ထိ ECG တွင်ကြဲပြန့်လုပ်နေကြပြီလဲ GB တွေမှာဘယ်လောက်အဆက်ရှိနေပြီလားဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းအားရတဲ့နံပါတ်တစ်ခုရှိရတယ်ကျွန်တော်ဒီဟာကိုဒီ topic လေးကိုပြောလိုက်တော့ပြောတဲ့အချက်ကလေးတော့နည်းနည်းများကောင်းများနေပါမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အစဆိုတော့ဒါမှလည်းကျွန်တော်ထင်တော်တော်များများလည်းအတွေ့အကြုံရှိပြီးတော့လည်းရှိပြီးသားဖြစ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေး audience response လေးကိုစပြီးတော့ပြောကြည့်အောင်ခဏလေးနော်ဒီကောင် Yesဒီနေ့ပြောမယ့်ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ basic components of ECG နောက်ပြီးတော့ဘယ်လို analysis လုပ်ကြမလဲနောက်ပြီးတော့ clinical application ဘာတွေရှိသလဲဆိုတာတွေပါပဲအဲ့တော့ဘာကြောင့် ECG ကိုပြောရတယ်လဲဆိုတော့ဒီမှာဒီ cardiovascular disease နဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ဒီ ECG ရဲ့ crucial လူတိုင်းနှလုံးနဲ့ပတ်သက်လာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဥပမာရင်ပတ်အောက်နဲ့မောတယ်နှလုံးသွင်းရင်ခုန်နဲ့မူးတယ်ဆိုရင် ECG လေးတစ်ခုတော့ဆွဲကြည့်လိုက်ခြင်းမှကျွန်တော်တို့အဖြေလေးတစ်ခုရမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါသူ့ရဲ့အခြေခံလိုအပ်ချက်လို့ဖြစ်နေပါတယ်ကျွန်တော်သွေးပေါင်ချိန်တိုင်းတယ်လို့မျိုးပေါ့နော်ဟိုဟာ ECG ကလိုအပ်တာတဲ့အတွက် ECG ကတည်တဲ့တယ်လို့ထင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့သူကလည်းတော်တော်များများနှလုံးရောဂါတွေကိုထောက်ဖို့
to a sun nine, never to my American injury shin T9, arrhythmia shin T9, valve disease T9, pericardial disease, even electrolyte problem need the cha who cardiopulmonary association disease EKG in a chilo yard. EKG GP Dima, general in a Shile Shinibi, Shile Shidan and general use never Ludangole, EKG in a better Chiga and Chedigo, and Nale Dinner you said the Halego, the topic of Biobida. But mother of Young Seattle, my sheet computer response load, Blala, Seattle, the my sheet audience, general, they neck would teach a man, the GCB response load. I'm a sober, the Romanian or variety of Wariba, no, a so me, the Ninica, Luga, Cona, Sakoyaga, no shide. A Miazga, do it to Roshida, and Neta Shida to it. So, the Romania Luga basic EKG would teach the Imdama one does, yeah, I don't know, Megon, not who appear. But Mazo, the Amaro Igijima bar a small box lady no. Each small box are measurements are below la so a daily to 0.04 seconds shiva. A chigo de lo downlight summits of 1 millivolt shiva. A great time had Nago and Nago quite to get lava. A good day to get a value go tia, but my EKG calibration, EKG a sarima do a sheen by the another a G box G Nakushi, a great core of Mamulu. Great got two boxes are standard size, no? Edit how Mabian not gone. I mean, nearly now let the eye who are Buddhist man and adjust lawyer, Buddhist name, Piamiro Abacus lawyer. I mean, basic great got two large box here, man. One small box at 0.04 second. One a small box down like a 1 millivolt. Earlier, chicken, did them. But no, so can any of you in nobody at the general look him up, no? But number the introduction of the B. Q R S T U ဆိုတာရှိပါတယ် P ဆိုတာပထမဆုံးတွေ့တဲ့ဟိုလေးကို P လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ P ကနေအစနေ Q ရဲ့အစကို PR လို့ခေါ်ပါတယ်နောက်ပထမဆုံး downward deflection ကို Q ပထမဆုံး upward deflection ကို R ဒုတိယ downward deflection ကို S နောက်ပြီးတော့မှ followed by T and U အဲ့တော့ each segment measurement လေကိုကတိုင်းတက်ဖို့ပေါ့နော်ဘယ်နေရာနဲ့ဘယ်နေရာကိုတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒီ slide တွေလည်းဟိုနောက်ပိုင်းမှာ available ဖြစ်နေမှာဆိုတော့ကျွန်တော်တအားကြီး detail ပြောရင်တော့ခေါင်းရှုပ်တာမျိုးလူတိုင်းကလည်းအခြေခံသိပြီးသားဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာကိုသိအချိန်မပေးခြင်းဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမဆုံး heart rate ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုတိုင်းလဲ heart rate ကပုံမှန်ဆိုရင်60နဲ့100အတွင်းကိုဒါ normal heart rate လို့ခေါ်ပါတယ်နဲသွားရင် bradycardia အများရင် tachycardia heart rate ကိုဘယ်လို EKG နဲ့တိုင်းလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ large box ကိုဘယ်လောက်ဒီ300နဲ့ပြန်စားလိုက်တာပေါ့ဥပမာဆိုတော့patient heart rate က every large one box အတွင်းမှာရှင်းတာ300 beats per minute 2 large box 150 3 large box 100 4 large box solution 75 5 so 60 so that what the RR interval နှစ်ခုကဘလောက် large square box မှာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ divided by 300ကိုယူထားပြီးတော့သူတို့ဟိုကိုယူထားသူတို့ D gain ယူထားပြီးတော့ဒီ RR interval မှာရှိတဲ့ large box နဲ့စားလိုက်လို့ရှိရင် heart rate ကိုထွက်လာ machine တွေတော်တော်များများလည်း read လုပ်ပြီးသားဆိုတော့အဲ့ဒီမှာတိတ်တော့ခေါင်းစားစရာမလိုဒါပေမဲ့လုံနေကြလို့တော့သိတယ်ပေါ့နော်နှလုံးခုန်တာမြင်တယ်နှလုံးခုန်တာနှီးတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါ glance မှာကျွန်တော်တို့ဒါသိနိုင်ပါတယ်ဒါတော့ heart rate ကိုကျွန်တော်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးကျွန်တော် emphasize လုပ်ချင်တာ rhythm ပါနော် normal sinus rhythm ကိုတော့လူတိုင်းသိတယ်မှာ normal sinus rhythm မှာ definition ကဘာလဲဆိုတော့သူက P heart rate တိုင်းမှာ P ရှိရမယ် heart rate တိုင်းမှာ constant PR interval ရှိရမယ် heart rate တိုင်းမှာ QRS က followed by နဲ့ P ဖြစ်ရမယ်ဒါကသူ့ရဲ့ basic ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုဖြစ်တဲ့ပြင်ဒီ P ရဲ့the morphology are the same. P is supposed to be upright on the inferior leads, but do not ABF. Now P is supposed to be up, down on the ABR. But P is raga generally
essay note ကနေလာတာဆိုတော့ essay note ရဲ့ comment အောက်မှာရှိနေတယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုပြောတာပေါ့အားလုံးကညီဟိုဟာဖြစ်နေတယ် one commenter in chief ရဲ့အောက်မှာရှိနေတယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုပြောတာပါအဲ့တော့ P ရဲ့ definition ကိုပေါ့ normal sinus rhythm ဆိုတာက normal လည်းဖြစ်ရမယ် rhythm မှာလည်းမှန်တယ်ဟိုဟာပဲကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာ adjustment ခေါက်ဒူးချက်တူလာနေရမှာပေါ့အဲ့လိုမျိုးပထမဒီက essay note က B လို့တဲ့ဘူးတဲ့ငါဒီ QRS ဆို response လုပ်နေလို့ရှင်ဒါ normal sinus လို့ခေါ်ပါဘုံချက်ဒီလို P လိုက်ရင် QRS ဆို P လိုက်ရင် QRS အဲ့ဒါ normal sinus လို့ပြီးတော့ခေါ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လို သူ့ရဲ့ features ကဘာလဲဆိုတော့ P လာတိုင်း QRS လာတဲ့အပြင် PR constant ဖြစ်ရမယ်နောက် P ရဲ့ morphology ကလည်းဟိုဖြစ်နေရမယ်တကယ်ဟို sinus ရဲ့ comment အောက်မှာရှိနေရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်နေရာမှာကျွန်တော်တို့က rhythm ကိုကြည့်ရမလဲဆိုတော့ဒီ lead 2နဲ့ V1 ဟာအထင်ရှားဆုံးဖြစ်ပါတယ်များသောဖြင့် set 12 lead EKG set တွေ automatic လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ငယ်ငယ်တော့မှတ်မိတယ်ကျွန်တော်သုံးခဲ့တဲ့ EKG ဒါ MU1 မှာကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တော့တကယ်ဟိုဟာလေးဒီ box လေးမှာကျွန်တော်လူကဟို sinus ဟို rhythm step ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပြောင်းပေးရတယ်ပေါ့နော် P1 တောင်မှ lead 2ကိုပြောင်းပေးရတယ် manually ship လုပ်ရတဲ့ဟာလေးရှိခဲ့ဘူးပဲအဲ့တော့ definition of the atrial fibrillation ကပါလဲဆိုတော့သူက P weight ကိုထင်ထင်ရှားရှားမတွေ့လို့ရှိရင်ဒါဟိုကြည့်လို့ရနောက်တစ်ခါနံပါတ်2ကတော့ဒီ fibrillatory weight ပေါ့သူကနှစ်ခုရှိတာ 5B fib နဲ့ cos B အခုတွေ့ရတဲ့ပုံကတော့ cos B fib ဆိုတော့ထင်ထင်ရှားရှားမြင်သာတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ QRS က narrow ဖြစ်ရမယ်ဒါပေမဲ့ဒီက variable RR interval ဖြစ်ရမယ်နောက်သူကဘာနေနဲ့ကျွန်တော် response မလို့ရတယ်ဒီ response မလို့သေးဘူးကျွန်တော်ဒါကြော်လိုက်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ပြန်ပြီး stack ဖြစ်တယ်Yes, yes, screen မြင်ရတယ်ဆရာ ခုနကဟို question မှာ answer pop up ဖြစ်လာကျွန်တော်ဘက်က frozen ပြန်ဖြစ်သွားကျွန်တော်ပြန်ဟောအဲ့တော့ခုနဒီဇာတ်မှာကျွန်တော်ဘာကို emphasize လုပ်ချင်တာဆိုဒီ RR variation ဖြစ်တာ ਨੇ သူရဲ့ differential တချို့ကဒီ fibrillation of flutter ကိုနည်းနည်းလေးကျွန်တော်ဟိုမဖြစ်စေချင်ပါဘူးဟိုအုံနောက်မစားချင်ဘူးသူကဒီလိုမျိုး flutter weight တွေ့လဲဟာဒါ atrial flutter ပဲဒါပေမဲ့လို့သူက variable RR interval ဖြစ်နေရှင်ဒါ technically ဒါ fibrillation လို့ခေါ်ပါတယ်တချို့ကတော့ဟိုဟာစကားကိုချက်ပြီးပြောမယ်ဆိုတော့ flutter fit ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး RR interval variable ဖြစ်လာတော့သူက fibrillation လို့ပဲခေါ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူကဒါ fine နဲ့ cos နှစ်ခုရှိပါတယ်အဓိကတော့ဒီ PAC နဲ့မမှားဖို့ပေါ့နော် multifocal atopics artifacts တွေတခါတလေဒီလိုမျိုးဟို sweat တချို့လူတွေချွေးရမ်းထွက်တဲ့လူတွေဆို baseline artifact ကတိတ်မကောင်းတတ်ဘူးတချို့ကဥမာ drip တွေပါတွေချိတ်ထားရင် drip ကိုခဏလေးရတယ်နောက်တချို့ကဆေးရုံတွေမှာဘာဖြစ်လဲဆိုလူကအဲ့လို metal တွေပိုင်းနဲ့ contact ဥမာတန်ဂရင်ပေါင်းနဲ့သွားထိနေလို့ရှိရင် lead ရဲ့ record တွေကမမှားတယ်အဲ့တော့လေးနည်းနည်းလေးပေါ့နော် artifact ကို reduce ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒါတော့ဆရာမတို့လိုရင်းနဲ့ပဲနားလည်သွားမှာပေါ့ဒါပေမဲ့အဓိကတော့ဗာလဲဆိုတော့ baseline လေးညင်နေအောင်ကြည့်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ဒီဟာကို EKG ကို record လုပ်တာပိုကောင်းပါတယ်နောက်တစ်ခုက heart block ပေါ့အဲ့တော့ခုနပြောလို့ P ကနေပြီးတော့ QRS follow မလုပ်လို့ရှင်အဲ့ဒါကို heart block ကိုခေါ်နိုင်ပါတယ်heart block မှာ3မျိုးရှိပါတယ် first degree second degree third degree အဲ့တော့သူ့ရဲ့ concept ကဗာလဲဆို PR interval ကဟိုဟာဖြစ်နေရမယ် constant PR interval 0.1 to 0.2 ပေါ့ 0.2 ထက်တတ်မှတ်ချိန်နဲ့ပိုကြာသွားရင်ဒါနှေးနေတော့ conduction ပေါ့အမှန်တော့ဒီ heart block ကဟို definition ကတော့အဓိကဒီ Q ဟိုမှာ AV note မှာ delay ဖြစ်နေတာကိုကျွန်တော်တို့ heart block လို့ခေါ်တာပါသူက SA နဲ့လည်းမဆိုင်ဘူးဟို ventricle နဲ့လည်းမဆိုင်ဘူးသူက AV note တဲ့ delay ကို heart block လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ first degree AV block ကခုန 0.2 ထက်ပိုပြီးကြာသွားခုန PR interval ကကြည့်လိုက်ရင်ဒါဟိုမှာလဲညတော့ machine တွေမှာလည်း automatic လုပ်ပါတယ် first degree AV block so it's not a really big of a deal ကြည့်လိုက်တာနဲ့ဒီ PR interval က more than one big block ပေါ့ one small block က 0.04 ဆိုတော့ one big block က5ခွက်ရှိတယ်ဆို 0.2 0.2 တဲ့ကျော်ရင် first degree AV block ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကတော့လူတိုင်းမြင်တာသိတာမြင်တာတယ်နော်တော့သူရဲ့နောက်ဆက်တွဲတော့ဘာမှလုပ်ဆရာမလိုဒီတိုင်းပဲjust reassurance ဒါပေမဲ့ secondary AB block ကနည်းနည်း Q set secondary AB block ရဲ့ definition ကဘာလဲဆိုတော့သူက P တိုင်းဟာတချို့က follow လုပ်ပြီးတချို့က follow မလုပ်လို့ရှင်အဲ့ဒါဘာတွေတွေ့ရမလဲ you have to look for the P without the QRS ပေါ့နော်အဲ့လိုတွေ့လာလို့ရှင်တချို့ကတော့နားထောင်တယ်တချို့ကနားထောင်လိုက်နားမထောင်လိုက်သားသမီးတွေလိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင် secondary AB block လို့ခေါ်လို့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမှာကြာတော့ type 1နဲ့ type 2ဆိုနှစ်ခုရှိပါတယ်type 1ကတော့ waking back လို့ခေါ်ပါတယ် progressive prolongation of the PR interval နဲ့နောက်ဆုံးမှာ drop of the QRS နောက် secondary type 2ကတော့ randomly drop ဖြစ်တာတော့ Mobis type 2လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့
Rhythm is a key thing on check and make sure every P is followed by the QRS. Now, so on a that degree, but that degree AB block at the QRS net P near low association machine go that degree to cover. General generally flow the PB in the GP, general low paper man. Oh, emphasize that number take up first degree AB block bar two a characteristic of the the P net QRS one large box that you on it out to secondary AB block are Mobis type one. The bad way I'm the Paramata Bialia to now Sheila and now the Nepo Sheila below not the P not followed by the QRS dilution, that second degree recovery. That degree are about to have P QRS but the two P biro QRS machine PB QRS P QRS so that 2:1 မျိုးလာပြီးတော့တွေ့တာပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ဒါ Mobis type တချို့ကဒါမှတခြားကြည့်ပေါ့နော်ဒါမှ P နဲ့ P seem to be coming in the regular interval. But the two QRS are not on in the not town, now down in my now town with the what you also notice is a mark bradycardia. The Maharigo Jim so did ne do lay not chops or my laser and a laser ngala my sheep by Diluna pacemaker loop. Now that are complete hub block. On a complete hub block, so Pia go large and randomly la. Dema not good biogena bales or the two pedia dilumu Q you are my D them a hidden pin it. Arali shot at a little computer net top oh divide corabo go general napachum in a light top dilation. Eddie who are little labro cannot drop in it be little do ya. Rabia completed the man not go a markedly predicated. General Harigo. Letting a be UG, that the question, though, yeah, when the question the soon, the large square will be a UG, but did ne don't ling a chalk con shit go to say, so that the hurricane such a bit. So, Erma, who the lunar mirror of the double pacemaker, the lunar mirror, no? Namane ECG checkpoint out excess bar rate, sorry, don't want a rate pilotion, rhythm excess. Had your excess rather. Electric factor alcohol. Then the Baba knowledge time to Yani this I'm a low bow. But excess by the way, the essay no gonna sabi AV known at the ventricle dorachima, the vector abelo dollars or the Nyaba Bakoni brought the bebe bows you to honor one. Any time to honor excess to me and down, you see the mammy time. Excess got Benia Utia, the general Canadina and nearly when look Dima Bautia Dima do number 1 year BF, 2 year D Marbon, normal exercise anywhere falling between -30 and +90 Jama Chan. Left go down left axis, right go down right axis, Beba Mam down extreme axis of cover. The dominant factor, the number 1 ABF Machia, but axis at the bar below laser. Liasega goes you recording electrical line that upbeat, now away from the records and downbeat. Now reciprocal up and also the 90-degree sheet is so. So now I in nearly letting a low team so yeah. No sure like me and I look like frozen. Yeah, out Namasia, Bevan Namasia, who are the mostly tree line 2 year who. Slide number. Wow, yeah, hala. Oh, yeah. Left. January how the screen will be a little meal. Yeah. Now, right axis division causes she by left is general dari the RG Mabiogen, but now by Madan you general that general is on Teta, general Dinama they be now chain baby Sunajama. Now the coup Sunajana P wave one of P got stand for the atrial depolarization, Madame Lorraine TV double, no? P yet, oh, I got now check out by the Pia Amira, the inferior release upright PM, which is lead 1, 2, so the 2, 3 ABF for the number B3, B6, Pia. My solution ABR Mamiran down pin data tones. Now B1 energy method up and down this shit. Data V P do access location, yeah, do morphology changes. Not good digit P got to my limit shit. To my lemma pew, Mabimo machine mabu at all labor, no PM for it. That they shade or a P general who are born or P power on a look about it. The Pia do atria size at G line, Pia G line. The atria size atria Nakushida, Riga Gida, left Gida, Riga Chigelution, Pia is to a door pillar. The marginal, the general
atrium hypertrophy မဖြစ်ဘူး atrium enlargement atrium က muscle မရှိဘူးသူကနည်းနည်းပဲပပလေးပဲဆိုတော့ the right ဘက်ကကြီးလာလို့ရှိရင် P က tall ဖြစ်လာပါတယ် peak and tall P wave is also known as a peak P pulmonary လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီ broad and bifid P wave ကိုကြာလို့ရှိရင် P mitral လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါတော့လေဒါ basic concept အဲ့လိုသိဖို့ရတယ်တော့ small square နဲ့တိုင်းလိုက်တာပေါ့နော်ဥပမာ 2.5 သူက 0.1 ဟိုပါ0.1 but 0.04 each millisecond for the square box နှစ်ခွက်ခွဲလောက်ရှိနေပြီဆိုတော့ဒါနည်းနည်းပြောလို့ရတယ်ဟိုဟာဆိုလဲ2 mm နဲ့ကျော်သွားရင်ဒါပြောတယ်ဆို 2.2 လို့မှတ်ထားရင်လည်းရပါဒါပေမဲ့တိတိကျကျပြောရင်2.5/2 ပေါ့ဒါ P ရဲ့ measurement ပါအဲ့တော့ဟို basic ကတော့သိတယ်မှာဆို every the P is your check point number 4ပေါ့နော်နောက် check point ကပါလဲဆို PR ပါခုနကျွန်တော်ပြောပြီးသားပါ PR က prolong ဖြစ်လာရင်ဒါ first degree AB block ကိုခေါ်ပါတယ်နောက် PR short ဖြစ်လာရင်အဲ့ဒါဟိုပဲသူကနည်းနည်းကျွန်တော်နည်းနည်းလေး concept ကိုရှင်းပြချင်တာဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီ muscle heart muscle ကြီးကတော့ဘာလဲဆိုတလုံးတစ်ခဲတည်းရှိပေမဲ့လို့ဒီအပေါ်ချမ်းမှာရှိတဲ့ atrium နဲ့အောက်ဘက်မှာရှိတဲ့ ventricle connection လောက်ထားတာကဒီဟိုဟာလေးပဲ AB node လေးနဲ့ပဲလောက်ထားဆိုတော့ they supposed to have a creating like a necessary delay ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ ventricle cannot be excited as atrium no atrium ဆိုတာသူရဲ့intrinsic rate ကတော့အမြဲတမ်း60 80လောက်မှာရှိနေတယ် ventricle rate က40လောက်မှာရှိတယ်ဆိုတော့ ventricle is supposed to be calm and collected atrium should be super excited and ready to hit on so they are supposed to be a necessary delay ပေါ့အဲ့ဒါလေးကို AB node ကနေပြီးတော့ဖန်ထိန်ထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ AB node ဖန်ထိန်ထားရင်သူက 0.12 ကရှိကိုရှိရအဲ့လို 0.12 မရှိဘဲနဲ့တိုးလာလဲဆိုရှင်ကျွန်တော်ကဘာလို့စဉ်းစားလို့ရလဲဆိုတော့ somebody try to you know ကျိုး cheating or bypass the pathway ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော် accessory pathway ကိုစဉ်းစားလို့ရအဲ့တော့ခုနပြောတော့ပေါ့ PR 0.2 တဲ့ဟိုပါကျော်သွားရင်မလို့မကပဲနဲ့ PR 0.12 တဲ့နည်းနေရင် you always look for pathway other than the AB node အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းဒါ introduction ဆိုတော့ကျွန်တော်အများကြီးတော့ရှင်းမပြချင်ဘူးဒါပေမဲ့အခြေခံချက်ကတော့အဲ့ဒါ PR interval short ဖြစ်ရင်ပြဿနာပဲ PR interval long ဖြစ်နေလို့ရှင်ပြဿနာရှိဆိုတော့အဲ့တော့ short ဖြစ်တဲ့ PR interval ကနှစ်ခုရှိပါတယ်ပထမအများဆုံးသိတာတော့ဒီဟို Wolf Parkinson White ကတော့ကျွန်တော်ထင် somewhere မှာလည်းအမေးများတယ်clinical မှာလည်းအသုံးကျတယ်လူတိုင်းဒီလိုမျိုးဟိုနှလုံးခုန်လုံးမြန်လာလို့ရှင်ဒီ DR လေးကိုကြည့်လိုက်ပါ PR interval က 0.12 ဆိုတော့ P စစချင်း QRS ကဘုံဆိုပြီးတက်လာတယ်တွေ့လားမသိနောက်တစ်ခုကဒီ delta wave ဆိုတာဒီမှာသူကဟိုနည်းနည်းဟိုပေါ့ baseline ကတော့ပထိုးမြဟိုဖျားဟိုမျိုးလေးပေါ့အောက်ကနေပြီးတော့ဟို broad base နဲ့တက်လာပြီးမှ QRS ကဒီလိုမျိုး narrow မဖြစ်ဖ ene တက်လာလို့ရှင်အဲ့ဒါ delta wave လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာမြားနဲ့ပြထားပါအဲ့ delta wave ရှိလာလို့ရှင်နဲ့ short PR interval ဆိုရင်ဒါက WVW တော့ LGR က it's a counterpart of WVW သူက same ဒါမှမဟုတ် delta wave မရှိတော့ short PR interval ကိုသူက LGR လို့ခေါ်ပါတယ်သူကတော့ဒီမှာဒီပုံလေးကတော့ဟိုဟာပေါ့နော်ဟို different variation ပေါ့ဒီ accessory pathway ပဲမှာရှိတယ်ဆိုရင်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ် EB ကြမှာပို့ပြီးတော့နားနေမှာဆို doesn't matter ဒါပေမဲ့ဆရာတို့အနေနဲ့အခြေခံသိချင်တာshort PR interval it seems to be a problem if patient is symptomatic that's a take home message နောက်တစ်ခါ QRS check point ကလည်းအရေးကြီးပါတယ် QRS ကဘာတွေ QRS stand for the ventricular depolarization ကျွန်တော်ပြောတာမြန်နေတယ်များနေတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဟို remind လုပ်ပေးပါနော်ကျွန်တော်ပြောအချက်ကများနေတော့ကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းချင်းလေးဟိုဟာစုံစစ်သိချင်လို့ပါသိစေချင်လို့ပါအဲ့တော့ QRS ကဒီသုံးမျိုးရှိပါမှာ Q ကဒီ first negative deflection R က second positive first positive နောက်ပြီး S က second negative နောက်တစ်ခုက positive နှစ်ခါတွေ့ချင်နောက်တစ်ခါတွေအကုန်လုံး prime လို့ခေါ်တယ် R prime S prime ပေါ့နော်ဒီလိုသွားလို့ရအဲ့တော့ဟို definition နံပါတ်1သိရနံပါတ်2ကသူ့ရဲ့ size နဲ့ဟို length ကိုသိပထမသူက QRS ဘယ်တော့မှ white မဖြစ်အောင်အမြဲတမ်းသူကဟိုလောက်ပဲ 0.1 is your limit anything more than that is become there's a conduction abnormality လို့ပြောလို့ရပါတယ်နော်နံပါတ်2က voltage QRS ကသူကသတ်မှတ်ထားတဲ့ voltage ရှိပါတအားတော်ဖြစ်လာတဲ့ QRS တော်ဖြစ်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ something wrong with the ventricular size ပေါ့အဲ့တော့နံပါတ်3ချက်ကဒီ QRS ရဲ့ progression ပေါ့ progression ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ QRS ကဒီညာဘက်မှာဒီ V1 နဲ့ V2 မှာအမြဲတမ်း negative ဖြစ်ရပြီး QRS ဟိုတစ်ပင်ကလေးများအညှောက်ကလေးတက်လာတယ်လို့ပဲဒီအောက်ကနေမြေဟိုကနေပြီးတော့မြေကြီးတဲ့နေအပြင်ကိုပေါက်လာတယ် V1 မှာနည်းနည်းလေးပဲ R ရှိတယ် V2 V3 V4 V5 V6 ဆိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ R တော့ဖြစ်လာပြီး S ကပြောက်သွားတယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတော့ progression လို့ခေါ်နော်နံပါတ်4ချက်ကဒီ Q ပေါ့နော် Q ကတစ်ခါမှာ normal first what downward deflection ကို Q လို့ခေါ်ပါတယ်
အဲ့ဒါ Q ကကြီးလာတာပဲဖြစ်ဖြစ် Q က broaden ဖြစ်လာတာပဲအဲ့တော့ pathological Q ဆိုတာ it's you are seeing like an electrical window ပေါ့ဒီ posterior reflection လာ Q presence of pathological Q is indication of the previous infarction there's an electrical neutrality electrical window လို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တင်တယ်ဟိုပု္ပ္ပစာဖြေနဲ့တဖြည်းဖြည်းနဲ့နားလည်တော့မှာဒါပေမဲ့ QRS check point ကနည်းနည်းများတော့ကျွန်တော်ဒီမှာအချိန်ပေးပြန်ပြီးတော့ repeat ပြန်လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ QRS ကိုကြည့်ဖို့ရအတွက်ကတစ်ကဒီ size ကိုသိရမယ် size ဆိုတော့ width နဲ့ length ဟိုဒီ height ကိုသိရမယ်နှစ်ကဒီ QRS ရဲ့ progression ကိုသိရမယ်သုံးငါ QRS morphology ရဲ့ abnormal morphology ကိုသိ recognize ဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်ဒါ QRS ရဲ့ check point ပေါ့နော်နောက်ဒါကကျွန်တော်ခုနကျွန်တော်ဟိုဟာလေး normal EKG ကိုပြန်ပြီးတော့မြင်တာအောင်ပြောပြထားဒီမှာ QRS အကုန်လုံးကဒါ narrow and slim and it is as limit with a ကြည့်မယ်ဆိုရင် duration က 0.8 ပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုပြောဒီမှာလေဒီ V1 ဆိုရင်ဒီမှာ R လေးကနည်းနည်းလေးပဲရှိတယ်ဒီမှာဆို R နည်းနည်း sprout ဖြစ်လာတယ်ဒီမှာ R ကနည်းနည်းကြီးလာပြီဒါ transitional zone ပေါ့နော်ဒါ transitional တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီလိုရှိကိုရှိရမယ် B3 နဲ့ B4 ကရှိကိုရှိတယ်နောက် B5 နဲ့ B6 ဆိုရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ R up dominant ဖြစ်လာပြီ S ကမရှိသလောက်ချန်ခဲ့ဒါ this is a call it normal progression နောက်တစ်ခုက pathological Q ကိုကျွန်တော်ပြောကြတယ်ဒီမှာကြည့်ဒီမှာ Q က first down translation Q ဆိုတော့ဒီမှာက more than 3 millimeter ရှိနေ this seem like a pathological Q ပေါ့ကြည့်လိုက်ရင်ကြာ O inferior infarct ဆို machinery လောက်လေးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာနောက်မှတ်သားစရာတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဒီဘယ်တော့မှ isolated reading ကို EKG မှာယူလို့မရဘူး you have to the sister leads ပေါ့နော် sister leads ဆိုကျွန်တော်နောက်တော့လဲထပ်ပြီးတော့ဟိုပြောနေထပ်သွားလိမ့်2 3နဲ့ ABF က inferior leads ကိုခေါ်ပါတယ်1နဲ့ ABF ကို upper lateral လို့ခေါ်ပါတယ်5နဲ့6ဆိုတော့ lower lateral လို့ခေါ်ပါတယ်1နဲ့2ကဆိုလို့ရှိရင်သူကဟို anterior lead ပေါ့ဒီ3 and 4 က subtle lead ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် lead တစ်ခုမှာ pathological changes ဖြစ်လာပြီးရင်သူရဲ့ sister leads ကိုကြည့်ရပါတယ်အဲ့လိုတစ်ခုတည်းနဲ့ isolated changes နဲ့ EKG ကိုဘယ်တော့မှ comment မပေးပါနဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ Q-wave ကြီးကစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်အရင်မဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်မှတ်မိတယ်မမီလေးပြောဘူးတဲ့စကားအဲ့ဒါဆိုရင်လည်းသူကဟို respiration ကိုတစ်ခါ patient ကို deep breath လုပ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ EKG ပြန်လုပ်ရင်ဒီ Q ကပျောက်တော့ဒါ respiratory changes with the EKG it's a physiological ပေါ့နော်နံပါတ်ဒါ voltage criteria ဒါ voltage criteria လည်းကျွန်တော်တင်သိအောင်ပြောထားတာပါဒါဟို for the documentation sake ပေါ့ဒီမှာ voltage criteria မှာ LVH ရဲ့ voltage criteria ဘာကိုသိရမလဲခုန QRS အရင်ကြီးတော်ဖြစ်လာရင်ကျွန်တော်တစ်ခုလောက်မှတ်ထားရင်တော်ပါပြီကျွန်တော်ဒီ Stockholm Lion ဒါအသုံးများလို့လူသိများတဲ့ criteria ဒါပေမဲ့တကယ်တော့ sensitivity နဲ့ specificity ကောင်းတာ corner criteria ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့သိတဲ့နာကပါလဲဆိုတော့ဥမာ S ကအရင်များပြီးတော့ခုနဟို B5 နဲ့ B6 မှာ R ကမြင့်နေပြီသူက isolated 28 combination 35ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒါလဲဟိုပေါ့နှစ်ခုစလုံးကိုတန်းရတယ်ပေါ့နော်သူ R ကို R and 5 and 6အပြင်ဒီ S and B1 နဲ့ဖန်တိုင်းလို့ရှိရင်နှစ်ခုစလုံးကခုန35ဆိုတာဒါဟိုပေါ့ more than ဟိုပေါ့နော်ကျွန်တော် one small box က5ကိုခေါ်တာပေါ့နော် the 1 2 3ဆိုရင်ကျွန်တော်ဟို15ဖြစ်သွားပြီဒီပုံမှန်ဆိုရင်2 to 3 is normal ပဲအဲ့ဒါပုံများလာတာသိတယ်တအားတော့ဖြစ်နေတာ ventricular hypertrophy လို့ခေါ်ရကြည့်တတ်လာရင်များရင်မြင်လာတတ်ပါအဲ့တော့ဟိုဒါပေမဲ့ you have to call it but when you make a call it why I have to emphasize it it's become a clinically significant LVH ရှိတယ်လို့နဲ့ LVH မရှိတယ်လို့ဒါ treatment ရောဒီဟိုဟာချင်းကမတူဘူးဆိုတော့ဒါ you have to know တချို့ကကြတော့ LVH ရှိတဲ့အတွက် the ST segment ရဲ့ variation ကဟို part of the criteria ဖြစ်တော့တယ်ကျွန်တော်တို့တချို့ ST segment ဟို switch တွေကိုကျွန်တော်တို့ forgiven ပေါ့ဒါ part of the LVH voltage အတွက်ဒီဟိုဟာ ST segment က depolarization ဖြစ်တာကိုကျွန်တော်တို့ဟိုနားလည်ပေးလို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ you got know at least ကျွန်တော်တင်တယ်ဒီနေ့အတွက်ကတော့ဘာရေးကြည့်လို့ဒီမှာ RN the B5 B6 နဲ့ S on B1 ပေါင်းလို့35တဲ့များနေ LPH လို့ခေါ်လိုက်ကြအောင်ဒါလောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်လုံလောက်ပါပြီ။ဘာလို့တခြားဟာတွေကကျွန်တော်ဟိုလေနည်းနည်းလေးဟို document ဟိုအတွက်ပဲ completion တွေပဲကျွန်တော်ပေးထားတာပါ။အသေးစိတ်ကိုတော့ကျွန်တော်သိချင်နောက်ထပ်တက်ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်။နောက်ဒါကကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ voltage criteria တွက်ကြည့်အောင်ကဲကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုဒီလူနာဒီမှာအခု small box large box ခုနှစ်ခုဒီမှာတစ်ခုနှစ်ခုသုံးခုလေးခုငါဒီ box စုမှနေတော့25ဖြစ်နေပြီဒီမှာပေါင်းလိုက်ရှင်ဒီမှာ30 35 40ဆိုတော့ဒီမှာ40 mmဖြစ်နေပြီเนาะ R1 V6 နဲ့ S1 V1 ပေါင်းရင်ဒီတေချာပေါက်ဒီမှာ left ventricular hypertrophy လို့ပြောလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကဒီမှာ axis ဆိုကျွန်တော်ပြန်ပြောပြမယ်เนาะဒါ axis ကဒီမှာ left axis ဒီမှာများသဖြင့်1က upright ဒီမှာ ABF က upright ဖြစ်ရမယ် ABF က down ဖြစ်နေပြီ1က up ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒါကို
left axis deviation of your. So that's a part of the voltage criteria of the left ventricular hypertrophy. She axis are left go to sheep. Now to go now emphasis the coadima ST segment at my swing pin like 2 mm down pin. Now ST segment with that ischemia will be jump on conclusion low. This is part of the LVH voltage criteria. Now QRS are nearly fat pillar at the time is a part of the voltage criteria. So that's about the voltage LVH go about LVH go that in LVH could pillar lotion, left axis deviation she nine, the SE swing she nine, QRS are slightly one and daga or nale be LVH package T. Now to go the ST segment should be isoelectric. There's a isoelectric people below GM as a previous the TB and W level. The QRS matagama, the TS zone and PS are the nearly isoelectric line of cover. Any line if you upon the line, the elevation outside or depression. Elevation at the depression at the now to go to show variation about high G update, young healthy individual might be one of the demand in a dead by Arawole, Nala people, Arikong over reload sample. Anything less than a millimeter is not significant. More than a millimeter, you should be considered. Not to you cannot read the EKG in isolation mode. A clinical correlation is very important. No, patient clinical scenario pale. A patient who correlation Peroma one content go clinical data no, not to go. T-wave is stand for the ventricular repolarization. T-wave got broad PM, slow up to PM, but the rapid down. So the bowman liberty attack on an period, a single drop. That P morphology at any time. Now to go P got should not be, same direction as the QRS, and it should not be as tall as T. The other T got but all these are betting my call the laser. It's not debatable. QRS dropping, DR dropping. T should not be complete in the QRS. So T got the patient Tashira, Yashira, so QRS had G line, DR G line, that Tongsam. It should not be competing like so that there are 50% cut off. No, T cannot be complete like a QRS. The DOLD is a significant. Hyperacute D is ischemia. Sometimes persistent symmetrical D is hyperkalemia. So you always keep on mind, but where is a T? Now to go D direction. But D are same as a QRS. QRS are upright, so D are upright. QRS are down, so D are down. Opposite direction, there are string pattern local. And got the amplitude at the general bureau demo. The Amira who allowed to shear 0.2. The Amira 2 small box are minimum shear. At our nether is a pathological pipar. It meant doing another hypokalemia, hypomagnesemia, general P. So about EKG can be a guide for the electoral imbalance. But general now by that soon you can come out and TED. Now isolated. T inversion, it could be normal. So that T got ABR invaluable, T got one invaluable. Araleole, one PCM, so in that's a part of the normal package T because that's where the QRS deflection is downward. So T got the loud so pure meaning, who are no, yellow yawa, the Kataka, who beyond it, shame pardon, Nene Pura, Miano below to each other, Piano, Shen kind. Now the could be a QT interval. QT interval is the beginning of the Q and then the end of the T. QT go to a the QT prolongation could be a pro-arrhythmic. So it's very important. When the patient came with a probable or potential ventricular tachycardia, especially after the drug, but the cardiac period series to prolonged QT, you got to be watch out. No, you to the antibiotic, the fluoroquinolone drug, the beta, the psychiatric drug, haloperidol beta, the pain medicine, the Belushin, the QD interval, Mialushin, Belumia. QD interval, Miado or Loemada or the RI interval, the wet number D are 4 pin, the QD interval prolonged. Absolute number of 0.4. The machine legend in a reload by Dormia automated machine. You can count on the machine. The by the
မြန်နေတဲ့ heart rate မှာကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာတစ်ခုလည်းနဲ့ဆုံးဖြတ်လို့မရဘူးဆိုတော့ absolute number နဲ့ဆိုပြီးတော့ relative number နဲ့ပြန်ပြီးတော့ square root of the RI interval နဲ့ပြန်ပြီးတော့ adjust လုပ် QTC လို့ခေါ်တယ် QTC is more reliable than the QT ပေါ့နော်အဲ့တော့တစ်ပြည့် tachycardia ဆိုပုံမှန် sinus rate နဲ့ regular rhythm အတွင်းမှာရှိခဲ့လို့ရှင်တော့ဒီဟိုဟာနဲ့ဆုံးဖြတ်လို့ရပါတယ် QT နဲ့ဆုံးဖြတ်ဒါမြန်နေတဲ့လူတွေဆိုတော့ QTC နဲ့ဆုံးဖြတ်ပါတယ်အဲ့တော့ QT လေးသိတဲ့နဲ့ဆိုတော့ it could be a life saving if you know when you pick up the prolonged QT you can manage များတော့ဟို common association of hypomagnesemia ပေါ့နော်အဲ့မှာ QT prolonged ဖြစ်တတ်တာတွေ့ရပါတယ်သူတို့ myocardial injury ရပြီးသားလူတွေဆိုလို့ရှိရင် magnesium level အမြဲတမ်းထိန်းနေရပါတယ် magnesium နဲ့ potassium မှာလည်း supposed to be more than 4အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ introduction ပေါ့ introduction ကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့whenever you have to read the EKG, you should have come in with a checklist. တကယ်လို့ဆရာမတို့ခီးသွားမယ်ဆိုရင်ဘာတွေ check လုပ်ရမလဲဆို make sure ပတ်စံရတော့ပတ်စံပါလားပေါ့အဓိက credit card ပါလားနောက်လေလမ်းမပါလားနောက် hotel book လုပ်ထားတာသိကြလားဟဲ့နေပါဦးဒီဟိုတော့ရိုက်စင်းတဲ့တပတ်တန်ပါလား B နဲ့ကောင်းလေးစီပါလား make up ပါလားဆိုတော့သူ့မှာချိုဘယ်တော့လောက်တဲ့ခီးအားလုံးကတော့ checklist ရှိနေအားလုံးကပြည်လေတော့ခီးစဉ်တခုလုံးချောမွေ့နေတာပဲเนาะအဲ့တော့အတူတူပဲ EKG read လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှင်လေဒါဟို check တဲ့1 2 3 4 5ဘာမှဟိုလေအုံနောက်ထဲမှာစဉ်းစားသမျိုးစပေးရင်ဘာလုပ်မလဲဆို rate ကို check လုပ်မယ် rhythm ကို check လုပ်မယ် axis ကို check လုပ်မယ် P check လုပ်မယ် PR လုပ်မယ် QRS လုပ်မယ် SC လုပ်မယ် T လုပ်မယ် QD လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့တော့လုပ်လိုက်ရင်ကိုယ့်ကိုယ်ပဲ machine လို့ဆိုမျိုးပတ်ဆိုလုပ်ပြီးလို့နောက်ဆုံးဘာကိုလုပ်မလဲနောက်ဆုံးဟေးဒီထဲမှာတွေ့လိုက်ပြီးဘာတွေတွေ့လဲတွေ့ပြီးဒါတွေအကုန်လုံးက clinical significant ဖြစ်လား not clinical significant you get a comment every EKG make sure you go through all the checklist and make sure you get a complete EKG ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာခဏဟိုလောက်ထားမယ် pause လောက်ထားမယ်အကုန်မလောက်ထားရင် machine လာရှင်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော် clinical ဟိုဟာတွေကို scenario လေးတွေကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေး run လုပ်ပါခဏနေကျွန်တော် chat box တစ်ချက်ကြည့်မယ်မေးထားတာရှိမယ် The question တစ်ခုရှိပါ Oh, so happy. Secondary, heart block. What is the significance between motor type 1 and the practical and type of the demands on urgent action primary care setting? Happy. အဲ့တော့ဟုတ်ပြီကျေးဇူးပဲကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့ပြန်ပြီးတော့အဲ့ Mobis type 1 နဲ့ type 2ကအမှန်တကယ် Mobis type 1က benign condition ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့နာမည်အရင်ကတော့ wake back လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုသူ့ရဲ့နာမည်ပြောင်းရပါတယ်ဆို will be back ဆိုတော့ it doesn't matter you have a drop it you come back soတော့ progressive ကျွန်တော်ခုန slide လေးကိုပြန်တော့တယ် progressive prolongation ပြီးလို့ရှင်တော့ပြန်ပြီးတော့သူက bounce ပြန်ထက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့သူကဒီမှာကြည့်အောင်ကျွန်တော် Mobis type 1ဘာကွာလဲဆိုတော့ဒီမှာသူက PR လေးက normal PR နည်းနည်းလေးခု short နဲ့ဖြစ်လာတယ်ဒါ long ဖြစ်လာတယ် long ဖြစ် progressive lengthening and there's a drop ဒီမှာ drop သူက drop ဖြစ်ပြီးတိုင်း boom ဆိုပြီးတော့အစဒီလိုပဲပြန်စတာပေါ့အဲ့ဒါမျိုးတေချာလေးဟိုသွေးတိုးနဲ့ကျွန်တော်သွေးတိုးနှုန်းကိုတေချာ pass ကို check လုပ်မယ်ဒါကို regular လို့ခေါ်ပါတယ် you know quite predictable every 4 beat there's a drop every 4 beat there's a drop so တော့ရှေ့လာမင်း drop ဖြစ်သွားတယ်ပြီးလို့ရှိရင်တစ်ခါပြန်ပြီးလူနာတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာသူကခံစားလို့ရတယ်ဆရာကျွန်မနှလုံးဆိုတော့ palpitation ဆိုတာကတကယ်တမ်းကျတော့ဟိုဟာမျိုးနှလုံးခုန်လုံးမြန်တာကိုပြောတာမဟုတ်နှလုံးခုန်လုံးကို aware ဖြစ်တော့ခုနပြော drop ရေးမှဟာတော့လူနာဆရာစီကိုလာဆရာတို့ဆရာမတို့စီကိုလာမယ်အဲ့တော့လာလို့ရှိရင်ဒါကဒီ Mobis type မှာ it's a benign condition you know he will be back she will be back don't worry about just reassuring thing ပေါ့နော် it's not predicting or predisposing to any ischemia or heart block on the other hand the Mobis type 2ကြရင်ဆိုရင်Mobis type 2 is almost equal to 30 degree block ပါ Mobis type 2က significant ဖြစ်ပါတယ်သူကဘာလဲဆိုတော့သူကခုနလိုမျိုးပဲသူက P QRS လာပြီးဒီမှာ P လာပြီး QRS မရှိတယ် P QRS လာတယ် P လာပြီး QRS မရှိတယ်ဒီမှာဒါကတော့ classic 2:1 block ပါเนาะအဲ့တော့သူကခုနဟာနဲ့ပါထူတယ် this can lead to a 30 degree block and this is a closer to pay attention ဒါတွေကကျွန်တော် cardiology refer လုပ်ရမယ် rhythm မှာခုနဟာတော့ဒါ reassurance လုပ်ရမယ် rhythm မှာဆိုတော့ weekend back is benign you know the secondary ဟိုကဒါဆိုရင်ဒါ cardiology ကိုတွားပါအထူးသဖြင့် patient ဖြစ်တဲ့ဆရာတို့စီကိုရောက်လာတယ်ဆိုရင်ဒါ you should anticipate that the need further action is required ပေါ့ကိုက immediate action တော့ဒါ ischemia ဖြစ်မဲ့ဖြစ်ကတော့အရင် rule လောက်လုပ်လိုက်နောက် patient beta blocker တွေပါရှင်ရက်ပေးလိုက်နောက်ပြီးတော့ကျန်တော့ဒီလောက် Mobis type တွေ့ရင်တော့ symptomatic လည်းရှိတယ်ဆိုတော့ဒါ there may be indication for the pacemaker insertion ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးခဏအဲ့ဒါကျေးဇူးပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့တော့
ပြန်ပြီးတော့ refresh ပြန်သွားမယ်ဆို P ကိုကြည့်ပါ P normal value ကိုသိပါ PR ကိုကြည့်ပါ normal value ကိုသိပါ QRS ကိုကြည့်ပါ normal value ကိုသိပါ ST ကိုကြည့်ပါ T ကိုကြည့်ပါအဲ့လောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ EKG is nothing but PQRST PQRST if you know PQRST you know the EKG so it's not a big of a deal တဲ့မှာဟိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာကအမေရိကမှာဆိုရင် EKG ကသူနာပြုတွေတောင်ဟိုဟာတွေမှာမိကုန်းတွေမှာပါလာပြီဆိုတော့နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်30 year လောက်ဆို30မိလောက်ဆိုရင် EKG ကလူတိုင်းသိနေကြပြီကျွန်တော်ကကျောင်းသားလေးတွေလာတယ်ဆိုရင်သူတို့ဟိုလောက်ဆိုရင် final year ဆိုရင်သူတို့ကောင်းကောင်းကိုဟိုဟာဖြစ်နေပြီ EKG ကို interpret လုပ်တတ်နေပြီဆိုကျွန်တော်တို့ကတော့ခွာပြန်ပြီးတော့ဟိုဟာပေါ့နော်ကျွန်တော်ထင်တယ်အခုနောက်ပိုင်းကလေးတွေလည်းတော်တော်လေးဟိုဟာဖြစ်လာကြပြီကျွန်တော်လည်းမသိဘူးမြန်မာပြည်ရဲ့ EKG နဲ့ဟို exposure နဲ့အချိန်ကြည့်ရတာတော်တော်များများက seem likeဒီနေ့ဆိုကျွန်တော်နံပါတ်ကိုကြည့်တာမနော်150 160ရှိနေဆိုတော့ seem like you all have been exposed and understand basic knowledge ဆိုတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ကျွန်တော်ဝမ်းသာတယ် I can move on and see how you can interact with the question ကျွန်တော် question လေးတွေတော့ကြည့်အောင် question ပြီးတဲ့အခါကျွန်တော်ပြန်နားပြီးလို့ရှိရင်ဟိုလုပ်ပါမယ်ကျွန်တော်မေးဖြေပြန်လုပ်ပါမယ်နော်အဲ့တော့ question number 1ကအဲ့တော့လူနာတယောက်လာတယ်သူက50 hypertension ပေါ့သူမှရှိဒါကျွန်တော်ထင်အများတဲ့လူနာတယောက်ပါအဲ့တော့စေကမ်းမှာလာတော့သူအမလိုတပင်းလေး 2.5 မြန်မာပြည်မှာတော့အမေရိကန်လည်းအမလိုတပင်းမဲ့သုံးပါနော်အဲ့တော့သူက check up လုပ်တော့သူကဟို very quite physical သူကလည်းခြံလုပ်တယ်ပုံမှန်သွားလာနေတဲ့လူလမ်းလည်းပုံမှန်ရှောက်တယ်နေ့တိုင်းလိုပဲ run jog လုပ်တယ်ဘာမှလည်းဒီမှာ chest pain dizziness မရှိဘူး physical examination လည်းကောင်းတယ်ပေါ့အကုန်ကြည့်တယ် heart ကလည်းကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့သူမှဘာသိရလဲ heart rate ကနှီးနေတယ်နော်အဲ့မှာနောက်ပြီးတော့ heart ကလည်း left ventricular chamber enlargement လည်းမရှိဘူး gal လည်းမကြောက် EKG ကျွန်တော်တို့လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ EKG ကိုကျွန်တော်ပြရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မေးခွန်းလေးဖြေကြည့်အောင် EKG ကဒီမှာဘာတွေ့လဲအဲ့တော့ EKG ကိုကျွန်တော် read လုပ်ကြအောင်အတူတူလေးနံပါတ်1ကပါလဲဆို rate ကအရေးကြီးဒီမှာ EKG ရဲ့ rate ကိုဘယ်သူပြောမလဲသူက1ဆိုရင်ဒါ1 2 3 6ဆိုရင်ဒါ50ဆိုခွန်ဆို40ပဲရှိနော်ဒါဆိုတော့ဟိုပါပဲ EKG ကတော်တော်လေးကို bradycardia ဖြစ်နေတာတွေ့တယ်နော်အဲ့တော့နံပါတ် rate ကိုတွေ့ rhythm ကိုကြည့်အောင် rhythm ဒီမှာ PB and QRS ဆိုတယ် PB QRS ဆို there is no a drop ပဲကျွန်တော်ဒီမှာသေချာကြည့်ပေါ့ဒီနေရာမှာ drop identifiable P ရှိလားမရှိဘူးဆိုရင်ဒါ pass တယ်ဒါဆိုတော့နောက်ပြီးတော့ PR ကိုကြည့် PR constant PR လည်း upright ပဲဆိုဒီမှာ it seem like it's a sinus rhythm နော်နောက်ပြီးတော့ဟိုကြည့် axis ဆိုကြည့် axis ဆိုဒီမှာဒါက Q မဟုတ်ဘူးเนาะဒါ RS R prime ဟိုမဟုတ်ဒါ Q မဟုတ်တော့ up B ကရှိနေသူ့ကို Q လို့ခေါ်လို့မရဒါပေမဲ့ axis ဆိုကြည့်လို့ရှိရင်ဒီမှာ1က upright ABF is a still a normal axis ပဲเนาะ P normal PR normal PR လည်းဒီမှာ within a 0.12 ပဲရှိတယ်နော်1 2 3 4ဆို 0.16 ပဲရှိတယ် so normal ပဲ QRS ကလည်း normal ပဲဟုတ်ကြည့်အောင် pathological Q လည်းမရှိဘူး voltage ကလည်း normal ပဲဒီမှာ R progression ကလည်း normal ပဲအဲ့တော့ဒီ EKG ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘာပဲပြောလဲဒီမှာ non specific TH ဒီမှာ symmetrical inversion တွေတော့ရှိတယ်အဲ့ဒါမှလည်းစကားပြောစရာအဲ့ဒါတွေက significant ဖြစ်သလားဆိုတော့ဒီမဟုတ်ဘူးဒီမှာ QRS နဲ့ within a 1 to 2 millimeter so within a so called a non specific T changes အဲ့တော့ comment ကပါလဲဆိုတော့ sinus bradycardia with a non specific T changes အဲ့တော့မိကုန်းကိုပြန်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီလူနာတွေဘာလုပ်မလဲဒီ patient ကို refer လုပ်မလား patient ကိုဒီတိုင်းဟိုဟာလုပ်ချင်ကြလား atrophy နဲ့စမ်းကြည့်ကြလားဒါမှမဟုတ်လည်း TSH နဲ့ဆရာတို့လုပ်ချင်လား pacemaker ထည့်ဖို့လုပ်လား ratio လုပ်ကြမယ်ဖြည့်ကြည့်အောင်နော်ကျွန်တော်မိကုန်းဖွင့်ထားပြပါဆရာနံပါတ် full lunch လုပ်ပေးပါဆရာ full လုပ်ထားပြီးတယ် ဖွင့်လာပြီသားကိုခုကမိကုန်းက3ခုပဲပါ D နဲ့ E မပါဟောဘာတို့မဖြည့်သေးလို့လားကျွန်တော်ဒီမိကုန်းရဲ့ response ဟိုမလုပ်လို့မပေါ်တာထင်တယ်လား D နဲ့ E ရ
ဟုတ်တယ်ဆရာဟို result ကို share လိုက်ရင်ဆရာကဟို co-host ဖြစ်နေလို့ဟုတ် Oh yeah okay ကျွန်တော်စောင့်နေမယ်စောင့်နေအဲ့ဆိုလူဟုတ်ပြီ ဆရာအောက်ကို scroll လုပ်လိုက်လေအောက်မှာတော့ပေါ်နေဆရာ တွေ့ပြီကျွန်တော်တွေ့ပြီအဲ့ကျွန်တော်ခဏစောင့်မယ်86 people respond that's good enough ခဏစောင့်မယ်အဲ့တော့အများစုက reassurance ကိုလုပ်ပါတယ်တချို့ကဒုတိယ second equally 20 ရာခိုင်နှုန်းက pacemaker ထည့်ခြင်းပါတယ်တချို့က atropine စမ်းကြည့်ခြင်းနဲ့ temporary pacemaker ထည့်ခြင်းနဲ့လူလည်းရှိတယ် so it's a very good mix ပေါ့ a very good mix ကျတော့နည်းနည်းလေးကျွန်တော်တဲ့ discussion လေးပြောချင်တာမဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာခဏ pause လုပ်ကောင်းတယ်ကျေးဇူးတင်တယ် international audience response is very good I'm so impressed အဲ့တော့ပြောချင်တဲ့ point ကပါလဲဆို sinus bradycardia can be seen on a ဟိုပါပေါ့နော်ဒီတွေ့လို့ရခဏလေးဒီဟာကိုဒီ audio response ကိုပြန်ပိတ်ပေးလိုက်ရ audio response ကဘယ်လောက်ဆိုရမလဲတရားကျော်တော့ရင်ကျွန်တော်ဒီကောင် audio response ကိုပြန်ပြီးတော့ပိတ်လို့ရရင်ပိတ်တယ်ဒီမှာ audience response တစ်ချက်တော့ပိတ်တယ်ကိုမမြင်ရလို့ရွှေ့လို့မရ အဲ့လိုက်ပါပြီဆရာ ဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ screen မှာလာပြီး block ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကို stop sharing ဆရာဘက်တီနေဆရာဟို PowerPoint ရဲ့ဒီဘယ်ဘက်နားလေးမှာဆရာမဟုတ် back key ကျွန်တော် back key ကိုလုံနေမရဟို power ရွှေ့လို့ရတယ်ဒီ screen ကရွှေ့လို့မရဒီ screen ကိုအလဲမှာ block ဖြစ်နေရွှေ့ဟိုဆရာ view ပြောင်းလိုက်လို့ရတယ်ဆရာဟိုညာဘက်အပေါ်နားမှာဆရာဟို view ဆိုပြီးရှိတယ်ဆရာ view လေးကိုပြောင်းလိုက်ရင်ဆရာ yeahဒီကောင်ကဒီ screen ကကျွန်တော်ဒီမှာဟိုဟာတယောက်ကဟိုဖြစ်နေဒီကောင်ကကျွန်တော်ဟိုလုပ်လို့မရ share လုပ်လို့မရဟမ် screen မှာလာပေးရကျွန်တော်ဘာလုပ်လို့ခင်ဗျာတရားပုံနေတာအဲ့ဒီဟာဒီ layer screen ကိုဖျောက်ချင်တယ်ဒီ result တွေကိုဖျောက်ချင်ဆရာအပေါ်မှာဟို close ဆိုတာလေးမပါဘူးလို့မသိကြပူးရဲ့ဟိုအပေါ်ဆုံးအဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ကြည့်အော်တွေ့ပြီသူကဒီကောင်နဲ့ပိတ်ရပြီအခုရပါ the screen နဲ့ပိတ်ဟုတ်ပြီဒီကောင်အောက်မှာချထားတယ် sorry and technical difficulties ရပြီတော့ပြန်ပြောချင်တဲ့အချက်ကပါလဲဆိုနံပါတ်1 sinus bradycardia is occur in a healthy individual especially people with athletic ဟာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်အဲ့လို very physically active ဖြစ်တော့ heart ကအရင်ကြီးခုန်စရာမလိုတော့သူအတော်လောက်ပဲ40 50ခုန်တာနဲ့ပဲလုံလောက်နေပြီဆိုတော့သူကဘာအရေးကြီးလဲဆို symptomatic ပေါ့နော်လူနာမောလည်းမမောဘူးနေလို့လည်းကောင်းတယ်ဆို don't even touch it's okay if the heart rate is just a number don't treat the number ဆိုတော့40 50 it's okay as long as သူတို့အိတ်နေတဲ့လူကြီးတွေမှာဆိုရင် heart rate ကနေသွားတယ်ဆေးရုံတွေမှာတစ်ခါတွေ့ရတယ်ဥပမာကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့်ဆေးရုံတက်တဲ့လူတွေအကုန်လုံး monitor လုပ်ထားတာများတယ်ဟာဆရာသူနာပြခေါ်ပြီး heart rate က50ကြာဆရာဘာလုပ်မှလဲဘာမှမလုပ်လူနာဘာဖြစ်လဲဘာဖြစ်ဘာသူ့မေးတော့ဘာဖြစ်အောက်ဆီဂျင်လည်းမကျဘူးဘာမှမဖြစ်ဘာမှမလုပ်နဲ့ကောင်းတော့မယ်ဒါပေမဲ့ as long as you see that it's a sinus bradycardia make sure you don't miss the heart block တွေ miss မဖြစ်သွားနဲ့ make sure you read carefully and the sinus bradycardia just reassure it တချို့ meditation အရင်လုပ်လို့ရှိတယ် bradycardia ရတယ် exercise အရင်ကောင်းတဲ့လူဆို bradycardia it is okay
no advanced prognosis significant. Standard bradycardia is not associated with any significant but associated in a healthy individual. အဲ့ဒါလေးက key point ပေါ့ကျွန်တော်တင်ဆရာတို့အတွေ့အမြင်ကျွန်တော်ဟိုအရင်တစ်ခါ presentation မှာလည်းလူနာကျွန်တော် discussion မှာလုပ်ဖူးတယ်အဲ့လိုဆရာbàiလုပ်အောင်လဲကျွန်တော်ကောင်းတယ်ဘာမှမလုပ်နဲ့ကျွန်တော်ပြောခဲ့ဘူးလေအဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ syncope lecture တစ်ခုမှာကျွန်တော်တွေ့ဘူးလေအခုကျွန်တော်နောက်တစ်ခုပြောကြည့်အောင် case scenario number 2အဲ့တော့အသက်60 retired physician hypertension diabetes ရှိတယ် dyslipidemia ရှိတယ် classic ဟိုပါပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်တွေဖြစ်တတ်တယ်he seem good health ဒါပေမဲ့လာတယ်သူကအစာမကြည့်ဘူးဆိုပြီးတော့လာတယ်ပေါ့သူကနည်းနည်းလေးသူကဟိုပါပေါ့တင်ဆန်းသွားစားလိုက်တယ်အဲ့နေတငယ်ချင်းနေစားပြီးတော့နည်းနည်းလေးအစာမကြည့်သလိုဖြစ်တယ်ဆိုတာသူက family history လည်းမရှိဘူး smoker လည်းမဟုတ်ဘူး Harry ကတော့ကောင်းပဲ blood pressure လည်း it's borderline ပေါ့140/90 seem not to be concerning oxygen လည်းကောင်းတယ် respiration လည်းကောင်း temperature လည်းကောင်းတယ် BMI နည်းနည်းလေး obese line ထဲမှာပါတယ်therefore နည်းနည်းချွေးထွက်လာပေါ့နည်းနည်းစိုးရိမ်စရာ anxious ဖြစ်လာတော့မသိဘူးအဲ့တော့ sugar ချက်တော့လေ sugar လည်းအကောင် EKG ကြည့်လိုက်တော့ခုန EKG ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုမှာဆရာတို့စီမှာလည်းတွေ့ပြီနော် EKG တွေ့တယ်အဲ့တော့ဆရာဘာလုပ်မလဲ EKG ကျွန်တော်ပြရမယ် EKG ကဒီတိုင်းလေးတွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အတူတူ read လုပ်ကြည့်အောင်ပထမ rate ကိုကြည့်1 2 3 4 5ဆိုတော့ဒါ60ပဲနော်60နဲ့55 60မှာရှိတယ်rhythm မှာကြည့်နေ PQRS is a sinus rhythm နော် axis ကလည်းဒီမှာ1အပေါ် AVF အပေါ်ဆို is a rhythm axis ကလည်း normal ပဲအဲ့တော့ P ကလည်း normal ပဲကြည့်လား 2/2 ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်လိုက်2 small square 1 small square is normal P ကလည်း constant P က 0.16 ပဲနော် Q လည်းမရှိဒီမှာတွေ့ပြီ Q စတွေ့ပြီဒီမှာ this is a pathological Q နော် Q က first downward deflection လေးထင်တယ်သူကဟိုတဲ့ညာနေတယ်အာထက်တောင်ညာနေပုံမှန်ကျွန်တော်30% or less ပဲရှိရတယ်နောက်ပြီးတော့ ST ကိုကြည့်ကြအောင်နော် ST segment လေးတွေကြည့်မယ်နောက်ပြီးတော့ T ကိုကြည့်မယ်နောက် QD ကိုကြည့်မယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ဘာထင်လဲကြည့်မယ်အဖြေကိုကြည့်ကြ audience response ကိုတင်လို့ရတယ်အဲ့တော့ aspirin ပေးမလား PPI ပေးမလား ultrasound မဲ့ gallbladder ကိုကြည့်မလား fed meal ကိုမစားဖို့ပြောမလားဒါမှ reassure ပဲလုပ်မယ်အခုကျွန်တော်ပူး result ကကျွန်တော်တယောက်ပဲမြင်ရတာ audience တွေမြင်ရလားသိညီမမမြင်ရအောင်ဆရာကျန်တဲ့လူတွေဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ကို84ရာခိုင်နှုန်းကကျွန်တော်ထင်တယ် aspirin နဲ့ nitrate ဆိုပြီးတော့ဒါ overwhelming majority so you guys are right ပေါ့နော်မဲ့တချို့ကဒီ PPI ပေးကြည့်ခြင်းနဲ့ abdominal ultrasound လုပ်ကြည့်ခြင်းနဲ့ fatty meal ကိုရှောင်မှာပြ reaction လုပ်ပါဒါလေးတွေက minority so it's okay majority of you people are correct so what you are seeing is an acute inferior myocardial injury ပေါ့နော်အဲ့ဒါမြင်တတ်အောင်ကြည့်ပါမြင်ဖြစ်ပါတယ်မြင်တတ်လို့ရှိရင်အကျိုးရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ ST elevation markedly ST elevation ဖြစ်နေတယ်ဒီမှာ more than 3 mm ပါဆိုတော့ဒီ2-3 AVF ကို inferior leads လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့သူက ST elevation ဖြစ်တယ်ပြီးတော့ convex ပေါ့အခုံကြီးလက်ကြောကုန်းလို့ခုံကြီးဖြစ်နေတယ်နော်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့ပြန်ဒီမှာ Q wave တွေစတယ် Q wave is electrical windows indication for the myocardial injury ခုနပြောဒါက myocardial injury မှာနှစ်ခုရှိတယ် ST elevation MI non ST elevation ST elevation MI ဖြစ်တဲ့လူဟာ through and through myocardial injury ရပို့ပြီးတော့ non ST ဖြစ်တဲ့ပို့လဲဆိုးပါတယ်နော်အဲ့လိုလူမျိုးကမြန်မဲ့ aspirin လေးနဲ့ nitrate ပေးပြီးရင်မြန်မဲ့ C coronary care unit ကိုပို့ခြင်းအဖြစ်လူနာအသက်ကိုကယ်တင်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ပြောနေတယ်ဒါပေမဲ့ point ကပါလဲဆိုတော့ဒီပါပေါ့နော်
myocardial injury ကအမျိုးသမီးအထူးသဖြင့်အသက်ကြီးတဲ့လူအထူးသဖြင့် diabetic ဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ presentation က not a typical pressure chest pain နဲ့လာတာမဟုတ် atypical နဲ့လာတာပါအထူးသဖြင့်ဒီ inferior myocardial infarction တော့ diaphragm နဲ့ needed တော့ GI symptom လိုမျိုးလာတယ် it is very vague symptom you got to be mindful of it so EKG could be a game changer ပေါ့ဆရာတို့ဆေးကမ်းမှာ EKG ရှိတယ်ဆရာမတို့ဆေးကမ်း EKG ရှိတယ် it could be a game changer ဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်တဲ့ point of care troponin နဲ့ပါရှိတော့ပိုကောင်းတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ 2-3 ABF ကိုကြည့်ပါ so နောက်တစ်ခုကခုနကျွန်တော်တစ်ခါလဲပြောပြီးသားပါဘယ်တော့မှ isolated read ကိုဟိုမလုပ်ပါနဲ့အမြဲတမ်း associated lead ဆို read လုပ်ပါ2-3 ကြည့်ရင် ABF ကိုကြည့်ပါ B1 ကြည့်ရင် B2 ကိုကြည့်ပါ3ကြည့်ရင်4ကိုကြည့်ပါ1ကြည့်ရင် ABF ကြည့်ပါ5ကြည့်ရင် S ဆိုတော့ associated sister lead ဆိုတွေးခြင်းအပြင်ဒါ diagnosis ပိုပြီး accurate ဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ point of care troponin ရှိရင် very useful ပါနောက်ပြီးတော့ဘယ်တော့မှဆို myocardial infarction do not hesitate to give an aspirin you know that 325 and you make sure you call ဟိုပါဆရာကြီးကျွန်မဒါအရေးကြီးတယ်ကျွန်မလူနာလိုက်ကိုယ်ပိုင်ဟိုဖြစ်လို့ရှိရင်ဟိုကိုကားမောင်းနဲ့လိုက်ပို့ပေးလိုက်ပြောချင်တဲ့တော့လေဟိုတော့အဖိုးကြီးဘွားတွေဟိုမရှိဆိုဆေးရုံအမြန်ဆုံးဟိုလုပ်ပေးလိုက်ဆိုတော့သူတို့ကဟိုဖြစ် you might save a life or two all right ဆိုတော့ is a အဲ့ဒီမှာ door to balloon ဟိုဆိုများသောအားဖြင့် coronary revascularization လုပ်နိုင်တဲ့လူဟာ recovery chance ပိုကောင်းပါတယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုဖြည့်ကြည့်အောင်နေတော့ဒါအသက်40 band manager တယောက်အတိတရပေါ့နော်သူက syncope ဆိုပြီးတော့လာတယ်အဲ့ဒါနဲ့မူးကနေ mic နဲ့ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်လဲတော့မလဲသွားဘူးသူအဲ့လိုသူမသွားခင်မှာ palpitation လေးရတယ် chest pain လည်းမရဘူးဘာမှလည်းဟိုခေါင်းတွေပဲလည်းမခိုင်းမိလိုက်ဘူးပေါ့နော်တော့သူကချက်ချင်းပဲအဲ့ဒီမှာပြန်ဘာမှဖြစ်ဒါပေမဲ့သူစီးမှာ concern ဖြစ်တယ်စီးုံသွားကြည့်ပါဆိုတော့ဆရာတို့စီကံကိုရောက်လာတယ်ပေါ့နော် smoker နည်းနည်းလေး social drink ကတော့လုပ်တယ်နည်းနည်းတို့ party တွေပါလိရှင်တောက်တယ်ပေါ့ဒါ vital sign တော့လည်းအကုန်က okay ပဲဆိုတော့ဘာမှလည်းမတွေ့ဘူး EKG ကြည့်လိုက်တော့ EKG မှာဒီတိုင်းတွေ့တယ်အဲ့တော့ဘာတွေ့လဲဆရာတို့ဖြည်းဖြည်းချင်းကြည့်ကြအောင်နော်ဘာတွေ့လဲအဲ့တော့ဘာလုပ်မလဲ EKG you take a moment to look EKG ကောင်းထုံးစံတိုင်း checklist ဆိုတာပါတော့ P ကိုသွားမယ်rate rhythm axis P PR QRS ST T you know who can pick up the abnormality and what is your decision ကျွန်တော်ပူကိုပြန်ဖွင့်ပေးလိုက်နော်မိကုန်းတွေကပါလဲဆိုတော့အရင်မတော့ပါနဲ့လို့ပြောမလား the reassurance ပဲလုပ်မလား beta blocker ပေးကြည့်မလားဒါမှမဟုတ် cardiologist ကို refer လုပ်မလား aspirin လေးပေးမလားဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်ဖို့ဘာတွေ့တယ်လဲဘာလုပ်မလဲပူဖွင့်လို့ရနော်ဟုတ် it's a tough oneရပါကြိုးစားပြီးဖြည့်ကြည့်လေကျွန်တော် response ဆိုဟိုလောက်စောင့်ကြည့်တယ်86လောက်ဆိုရအဲ့တော့အများစုကတော့ကျွန်တော်ထင်65% audience ဟိုဟာကိုEP နဲ့ cardiology ကိုလွတ်ချင်ပါတယ်ဒါဒုတိယအများစုက aspirin ပေးကြည့်ချင်အဲ့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်အများစုကမှန်နေတာကိုတွေ့ရကျွန်တော်အားရပါတယ်ဆိုတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ pick up လုပ်နေတာကောင်းတယ်အဲ့တော့မှန်တယ်ဒီဟာကဘာကိုတွေ့ရတာလဲဆိုတော့ဒီမှာ PR interval shorten ဖြစ်နေတော့သတိထားမိလားမသိဘူးဒီ PR နေပြီးတော့ P ပြီးတာနဲ့ QRS က upright ဖြစ်လာပါတယ်เนาะအဲ့ဒါကို delta wave လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်အရင်ဟိုဟာမှာတော့
bingo မှာကျွန်တော်တို့စကားပြောကြတယ်မှာပါပါတယ် peer interval ကဒီမှာ p စပြီးဒီမှာအနည်းဆုံးဒီမှာဟိုဟာလေးရှိရမယ် peer interval လေးပြရအောင်က p ပြီးရင် QRS က update ပဲ peer interval is almost like a 0.8 ပဲ 0.3 p ရဲ့ရှိသလောက်ပဲ peer interval ကအသက်ရှိနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကို short peer interval ဖြစ်တဲ့ပြင် delta wave လည်းရှိတဲ့အတွက်ဒါကို Wood Parkinson White လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါကြီးကဒီတိုင်းတွေ့လဲတွေ့နေကြပဲသူတာနဲ့ပဲတော့ကျလွှဲကြမှာဒါပေမဲ့ခုနကပြော symptomatic ဖြစ်လာတယ် palpitation ရှိတဲ့ syncope ဖြစ်တယ်ဆိုရှင်ဒါ we must miss the one of the ဟိုပါနော်ဟိုပါ supraventricular tachycardia တခုဖြစ်သွားခဲ့လို့သူ syncope ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကောင်ကလွတ်ဖြစ်သွားရင်နောက်တစ်ခါထပ်ပြီးတော်သေးတာပေါ့နော်ရုံကမ်းမှာဖြစ်လို့ကားမောင်းရင်းနဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကားအဆီဒန့်တွေပါဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီလူနာအရေးကြီးတယ် cardiologist ကိုလွှဲရမယ်လိုအပ်လာရင်ခုနပြောသလို ablation တွေပါလှုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ဒီလူနာရဲ့အသက်ကိုကယ်တင်နိုင်ခဲ့မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ EKG ရှိခြင်းအပြင်ဒါအသက်ကယ်စေနိုင်တဲ့သဘောပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ point ကပါလဲဆိုတော့ဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်လူနာအဲ့လို syncope နဲ့လာလို့ရှင် EKG လေးတော့ဆွဲကြည့်ကြပါနော် EKG ဆွဲကြည့်ရင်ဘာတွေ့မလဲဆိုတော့ခုန arrhythmia တွေတွေ့ချင်တွေ့မယ်မတွေ့ရင် pro arrhythmia ပေါ့နော်ခုနပြောဆို arrhythmia နဲ့ခဏလေးကိုဒီမှာလေးပါလာလို့ပါလာတယ်ခဏလေးနော်ကျွန်တော် wait ဟို pro arrhythmic ပေါ့ pro arrhythmic ဆိုတာကခုနပြောဆို pre excitation syndrome ပေါ့ long QT တွေ့ရင်တွေ့မယ်ခုန WD တွေ့တယ်မယ် LGL တွေ့မယ်ဒါဆိုတော့ it's become a helpful to make it now myocardial injury တချို့ myocardial injury ကsilent ဖြစ်တဲ့အတွက်EKG လုံးမှာပေါ်လာတာမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ WD တွေ့ခဲ့လို့ရှိရင်တော့ဒါသိကြတယ်ဒါဟိုဟာလုတ်ဖို့လိုလာပြီ symptomatic ဖြစ်တဲ့လူကဟိုဟာလုတ်ဖို့လိုလာပြီပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့သွားပြီးတော့ဟိုမပေးပါနဲ့ beta blocker တို့ calcium channel blocker တို့ပေးလို့ရှိရင်သူက accessory ပေါက်သွေးကိုပို့ပြီးတော့သွားတယ်လူနာ VTEC ကိုရစေနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဖြစ်နိုင်တော့ကျွန်တော် cardiologist ကိုလွှဲပါsorry နောက်တစ်ခုကဒီဟိုပါပဲပေါ့နော်ဒီ catheter ablation is a first line therapy ဆိုတော့ ablate လုပ်လိုက်တာနဲ့ accessory ပတ်သွေးကို identify လုပ်ပြီး ablate လုပ်လိုက်တာနဲ့လူနာရဲ့အသက်ကိုနောက်ပြီးဆေးတောင်တောက်ဆရာမယ်တော့ဒီချို့you can cure the problem ဟုတ်ပြီနော်နောက်မေးခွန်းတစ်ခုတော့ကျွန်တော်တဲ့အချိန်လေးနည်းနည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော် case တွေလောက်ထားတာနည်းနည်းများတော့ဒီခုချင်းဆွေးနွေးလိုက်တာကောင်းပါတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းမြန်သွားလိုက်မယ်နောက်တစ်ယောက်က 70-year-old woman dyslipidemia statin therapy present with the acute chest pain described as a sharp retrosternal aggravated by breathing, relieved by sitting upright. Troponins are negative, EKG is shown. Balomla, aspirin, damla, ibuprofen, pimla, pantoprazole, prednisone, pimla, simvastatin, ne will switch them. EKG are the dying to it. Badwile, balomla. They go up and down. Audience response. Oh, we say when I count it, you may go. Amiazuga, Bawo P. Needles or 65% of aspirin or PG. Now, Dutia Amiazuga or PBI patient, that starting percent and says that coach is in patient.
general clinical scenario လေးကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်ပေါ့နော်လူနာ chest pain နဲ့လာတယ်မိန်းမတက်80 risk factor ရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူကဘာတွေ့လဲဆိုတော့ဒီမှာ diffuse ST elevation တွေ့တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ ST elevation ကဘာထူးခြားလဲဆိုတော့သူက1 2 ABL အပြင်သူကဟိုမှာလည်းရှိတယ်ဒီ B5 B ဆိုတဲ့တကယ်ကို widely diffuse ST elevation with a concavity upwards number 2 millimeter ဒီမှာအကုန်လုံးက symmetrical without having any cue, Bama the child string issue, reciprocal changes the issues. The clinical scenario is very unique presentation of the acute pericarditis. But I mean, see somewhere make only very mal, element, sharp-brain la, reduce subinare. So it's like number time line that it's a classic example of pericarditis. But pericarditis treatment first line treatment NSAIDs followed by the coaching symbol. NSAIDs alone and me, yeah, was coaching to be don't live as a piano that is right. Sure, a brandy song, but a brandy song yet. What was a them gonna a brandy song or take Uzama page. NSAIDs and coaching should be the way to go, no? Luna CCU does Yamalu Babu. Aspirin is an NC, so aspirin is not a bad choice, but the Melokona the CCU role, they're gonna study that beyond Yamalu. But the correct answer is acute pericarditis, treatment is NCs and coaches. No, not so that no, Babu, the hobby. Not good that Genobi done no some case where Lutin. Charles say routine physical checkup. Do it the chest pain, physical examination around the BMI 35, EKG look chile, EKG mada do it on it's kind of weird looking EKG. So EKG cheap, man, Peter general sheဟုတ်ပြီဒီလောက်စီရကျွန်တော်နဲ့45ရာခိုင်နှုန်းက OSA လို့ဖြေထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့23ရာခိုင်နှုန်းက reassurance လုပ်မယ် now EB study လုပ်ချင်တာ15ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ် aspirin and nitrate က14ရာခိုင်နှုန်း it's a very widely ဒါပေမဲ့အဖြေမှန်ကပါလဲဆို it's a reassurance ဆရာတို့ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ဒီမှာလေဟို classic right bundle branch block ကိုကျွန်တော်အဲ့ဒါလေး bundle branch block လေးကိုနည်းနည်းလေးဒီမှာဆွေးနွေးချင်တာပါအဲ့တော့ဒီမှာတွေ့နေတာဒါ classic right bundle branch block as evidence by RS R prime R prime is whether V1 မှာကြည့်ရင် RS R prime တွေ့မယ် V6 မှာတွေ့ရင် SLA S ကိုတွေ့တယ် so axis ဆိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ is going towards the right side ဒီမှာတော့သူ့ရဲ့ဟိုက left ကိုသွားနေတော့အဲ့ဘာဆို lead ဟို ABF အပေါ်မှာ ABF reciprocal is going towards the -30တော့ anti-facet block လေးလည်းရှိတယ်ဆိုဆရာတို့ ਨੇ concern ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ဖြစ်เสียဒါ Luna is symptomatic အဲ့တော့တကယ်တော့ခုနကျွန်တော်အကုန်လုံးကိုမလုပ်ချင်တော့လေ combination မပြောချင်ဒါပေမဲ့ this is an introduction but at least you should have a taste of what's going on ဆိုတော့ right bundle နဲ့ left bundle အကြောင်းကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဟိုဆွေးနွေးချင်တာပါဆို right က bundle ကဘာဖြစ်နေဆို left bundle နဲ့မတူတာက right bundle is being exposed inside the ventricle လေသူက
a tema mu general anatomic lecture siama biogera general mami right banner is like a bridge lo mu who work on the intervendicular subdania and develop juya niji mama born. So that's why it's like a general gray hair sheen get rid. So that's why it's an aging process. You don't have to worry about anything. It's just wear and tear. Right banner branch block is you can be seen up to 10% on the normal population. The treatment is reassuring thing. So if you see that, you just say, aha, you just say, okay, I got you. You don't have to worry nothing about it. As long as the magat and the fascicular block, if you have a classic right banner branch without any other symptom, you just reassuring. That's the key point. It's a classic example. It's RS R prime. R prime is more than R / S on a V6. That's kuna boni mami and now to get to normal population. It's a part of the major a significant number to your bama they be low siamalo. Now to left on the branch block left on the left got whatever master needed to where left handed tila side myocardial. It's not necessarily mean injury. It could be myocarditis, it could be vascular, whatever it is. When you see the left hander, that's where the significance of the myocardial injury is. Previously, the general CCU recommendation might be new onset of the left brain block is equal to coronary ischemia need angiogram. So that general area matter of piment and TDMI do it. Still, left branch block is significant. Unlike right, but you cannot ignore the left hander. Left branch block are usually a structural heart disease, either myocardial ischemia, myocarditis, endocarditis, either cardiomyopathy, hyperkalemia. No, not to go functional block. The functional block. The show block there, transient tachycardia, functional block. Still is significant. Left branch block is serious. Right branch block you can ignore. So left block go jiba to below bone to the tiny bone. Do about the bunny ealamu libe QRS are fat killer. They might notch QRS for my notch sheet. Deep acid sheet. Now D ma to go B1 ma do the other B5 and B6 ma prominent pit. Never do not to go to chara to ST swing sheet. Left and the sheet. Do myocardial injury go reload nearly other legend not now level discussion pure that introductions are general data on pure. Do I 3 to 4 millimeter machine? It's okay. Anything beyond 5, then we're going to talk about it. The discordant do a QRS the opposite must swing lotion. It is okay. Same side that swing alone. You are okay with it. So the mellow middle in so the Dimaga de la who are needed. War progression. Dema arm issue, booms, redema are beyond dema andria, all andria is injury layer. Diluna who never cardiology, never cardiology or follow up coronary vascular re-evaluation of the error. Daga summary, but error. Janotine. Case of the Maway Yellow, also Biosia, Biomes and Biosia, Daga, now EKG, land losia, the DKG, doll and hyperacute T changes. Look like a scheme at the patient clinical scenario, hyperkalemia. Change it, wow, Sierra could deny each other, so General Demarcana Yellow, was a Biomes or not, Biosia, the Gibe, General P. Megan Lady, General General Tenena. Also in Toby, but the attention span is enough and serious amount of ARM. So, Walupi, the margin of Yam. The hyperkalemia pedam, a big and Toby with a Diluna, nephrology, or Faldo, and dialysis long. Error. Summary about it, so basic ECG concept Shiba, a little step-by-step approach that we're going to pick up most, if not all, the EKG clinical scenario. You might save a life or two. Second name EKG she would EKG. Now, so there's no shortcut. You have to go through the step-by-step. My body long regular redemption. POG, QRS, SCG, Bama, cardiology case, but that is wrong. EKG is a common language, common phenomena. It's a common usefulness. We all
if you're a medical provider, you should know about the basic EKG. And if you know that, you might save a life or two. No? General Megon or chat box and Megon in Chima, below saying general who are looking. Sierra Chamaro or EKG share Lulu Yawa, Jonathan de Mateo share look to Sia Gamian share look to GG. Oh, my wali, ZW ဆိုတဲ့အကောင့်မေးတာရှိဆရာ။ ခင်ဗျာ အပေါ်မှာလေးဆရာဒုတိယမေးခွန်းလေးတစ်ခုရှိရယ် one how to add prolong duty ဆိုပြီးတော့မေးထားတော့ when and how to act prolong ဟုတ်ပြီ QT က prolong ဖြစ်လာရင် it's thank you ညီမဟို it's important ဘာခုနက440တဲ့များလာရင်အဲ့ဒါ you got to look for the cause and treat the cause look for the cause ဆိုတော့ common cause ဆိုတော့ electrolyte problem ဒုတိယ common cause ဆိုတော့အဲ့ဒီဟို medication side effects အဲ့တော့ကိုပေးထားတဲ့ဆေးကိုပြန်ကြည့်လိုက် QTC prolong ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကို stop လုပ် observe လုပ်ဘာမှတော့ဟိုဒါပေမဲ့ you have to at least check the three things ပေါ့နော် you check the potassium. Make sure potassium is more than 4. Check the magnesium, make sure magnesium is more than 2. Check the calcium, make sure should be more than 8. So hypokalemia, hypomagnesemia, hypocalcemia or check low light. Never medication and my like area prolonged to the the drug or canal hollow. To me, antibiotic in a QD prolonged put antibiotic will be no. You buy psych drug, they prolonged to the house. So the prolonged QD sometimes QD prolonged QD can be a life-threatening, just incidental finding. But to our family sheet, no so to get Bama lemadu belong to the other participants more than 550 solution. You should refer it. To me, family history of sudden cardiac death is very serious. So no, the ECG test that's a worst case scenario. Common general practice material bronchial functionary, symptomatic, secondary causes to pita. The primary is shower, lesson, the dama de so she nine no, the she dialect appropriate followed by not the yoga and not the yoga. No message. Likely at the oh thank you got it no yoga say a secondary hub block when is a significant bleeding or all the PB no not who the EKG EKG scanning ဆိုရယ်ဆရာမတယောက်မေးတာရှိတယ် ECG ပုံလေး EKG က oh ဒါကောင်းတယ်ဒီ EKG ဟိုကြည့်ပဲဒီ one က very good သူကဟိုလည်းကောင်းတာခဏကျွန်တော်နည်းနည်းလေး I have to turn my head around. It don't rotate lo me out. Daga who are jibe, Dilla, bradycardia, Pramado general who are diamond doaji only. Ray rhythm, a rake at my day near the only the bradycardia 50 ratio. Rhythm as sinus, no, Nebra, P followed by QRS, no, Nebra, there no pathological Q, excess are there, normal, ABF, so left on an area. Now, bigger normal be at SC mark SC elevation. The SC elevation sheet are the macabre, the SC depression machine. The SC elevation at the Wamasare, 2 year, number 3 that inferior or migraine injury, but not 2, 3 ABF machine. ABF. The fire and the general exact was sound pipe, but look to know the Mahua material or B5 Debbie. B1. Oh, yeah. Jesu. No, thank you. I couldn't find it. Okay, thank you. Now I can read better. You know, do a Z out sound. Oh, we don't let you help me. No, da, wabe, do yeta left man. The general machinery got the machine abnormal EKG, sinus bradycardia, ST the common beta, the diga the acute inferior migraine injury. The aga, the luna, the job of CCU, but the low you thought. Since that, or not quality, right coronary artery got the inferior wall sublateral remigal, the who are overlooked. The acid in the AV node, there are element banner branch block, the AV block to the bradycardian association sheet. And after the top of Jamalo pacemaker test, I'm low. The ischemia that beyond that, did you not reverse that about that, however, it's a cool classic. Acute inferior myocardial injury, no? The reverse low like that, bradycardia can count on.
It's a very good EKG ပါဟိုကလောက်ပါဆရာတို့ဆရာမတို့ EKG ရှင် share လုပ်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဒီခုလိုမျိုးပဲဆွေးနွေးလို့ရတာပေါ့နော်နော်ခုနကကျွန်တော်မေးခွန်းပြန်သွားမယ်ခုနကျွန်တော်တို့ဟိုပါပြောသွားတယ်ကျွန်တော်မေးခွန်းလေးတွေထပ်ပြီးဟိုဖတ်ပြီးလို့ရမှာကျွန်တော်မေးခွန်းပြောက်သွားတယ်ဟုတ်ညီမရဲ့မေးခွန်းလေးတွေပါဆရာ stop share လုပ်လိုက်ပလားဆရာ stop share လုပ်လိုက်ရင်ဟုတ်ပြီမေးခွန်းလေးတွေတစ်ချက်ဖတ်ပေးမလားနော်ဆရာမဟန်ဝင်းထုံးအကောင့်မိထားဆရာရဲ့ in case one နဲ့ patient was having a body temperature 97 degrees Celsius heart rate was 40 would you advise DSH testing in family practice ဆရာခဏလေးကျွန်တော်ပြန်မေးခွန်းပြန်မကြားရအောင်ညီမနည်းနည်းလုံးနေဟုတ်ဆရာရဲ့ case 1ကိုမေးထားတာဆရာဟုတ်body temperature က69 degree Celsius ရယ် heart rate က40ရယ်တဲ့ DSH စစ်မလားတဲ့ဆရာဟုတ်ပြီဟို DSH နဲ့ဟိုကတော့အမြဲတမ်း it's always good to check the DSH in the presence of the sinus bradycardia patient လေဟိုမျိုးပေါ့ hypothermia ဖြစ်တာတော့ဟိုပေါ့နော် myxedema ကို miss မဖြစ်ချင်ဘူး DSH ကို check လုပ်ပါ it's not a bad idea ဒါပေမဲ့လူကငါ healthy ဖြစ်တယ်သူကရဲ့ clinical scenario ကငါ active ဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်တော့ဟိုပေါ့နော် clinical နဲ့အရင် throw out လုပ်လိုက်ပေါ့နော်ဟေးဟိုလူက cool and clammy ခုန dry skin နဲ့ gaining weight နဲ့ slowness and mentation နဲ့ဆိုတော့it could be a mix. If you worry about oral DSH, it's not a bad idea. The you are healthy, active individual. Even though DSH is high, I'm skeptical about the scenario. I might have because but DSH are the range shot 0.3 and 3.5. So DSH is a quick and easy check. It's not a bad idea. But I'm okay. Just come back in a 3 months. That's not a bad option. So if you are concerned, just do it. There's no just right or wrong answer. It's not a bad idea if you check if you clinical suspicion of the hypothyroidism in your mind. I'm okay. I'm all for it. Then reassurance is a most what's the common finding. Now,ကောင်းတယ်ကျွန်တော်တော်များမှန်နေတယ်ဒီ delta wave ကိုတွေ့ကြတယ်ဆရာတို့1တာတယ် right bundle branch block ကိုတွေ့တယ်နောက်မေကွန် my client ကျွန်တော်တွေ့ပြီ my client နဲ့ gain profound sweating back pain နဲ့နောက်လေအဲ့မေကွန်လေးတစ်ချက်ကြည့်အောင်အဲ့ဒါခဏဟာပါဆရာခဏ EKG ရဲ့အဲ့ patient ပါဟုတ်ပြီ no yeah can we consider right bundle branch as signs of the AMI no right bundle branch block is never been a part of it. I mean, it may associate with the AMI, it's okay, but it's never be a sign of the injury because right bundle branch block right bundle wall is so thin. So you can enjoy wing club. Blood flow exposure wear and tear right bundle injury it cannot be considered as an ischemic injury. Unlike the left one, the left bundle block a tedema, bundle his net, anterior posterior physical, Mazarama Mio needed, Eri Kibe, Baluma Dynamic, Traclovan, Dicaloshin, America injury, Eranel Lemnek, not to right bundle branch blockma, when SD elevation association machine, left bundle machine, that's another significant of it. Now the Kujan of Mabiore checker. ဒီနေ့မဆွေးနွေးသွားတာဟိုပါပေါ့နော်အဲ့ pacemaker rhythm လေး pacemaker ထည့်ထားရင်အဲ့လိုမျိုး bundle branch block pattern တွေထွက်တတ်တဲ့အထူးသဖြင့်ဒီ pacemaker position မှာမူတည်ပြီးတော့ either right or left ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေလည်းဟိုထည့်သွင်းစဉ်းစားမယ်အချက်ပေါ့ pre existing condition ပေါ့ဘာလို့ဆိုတချို့ဟိုကျွန်တော်နောက်တစ်ချက်ကဟိုပါပေါ့ဟိုtachycardia တွေပေါ့ tachycardia မှာဟိုအထူးသဖြင့်နှလုံးခုန်တော့150 160ဖြစ်လာရင် concerning ကပါလို့ VTAC တွေကြောက်တာ VTAC ကအထူးသဖြင့် pre existing bundle branch block မှာဟိုsinus tachycardia ရှိရတာမှာလူတွေကမျက်လုံးတွေကပြူဟိုမျက်ကဆန်ပြာဖြစ်လာတာဘာလို့လဲဆိုတော့ငကိုကလေးကသူက it look bizarre looking လေကြည့်မယ်ဆိုရင် bundle branch block ရှိရင် QRS တွေက widen ဖြစ်တော့ကြောက်စရာကြီးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာသူက tachycardia ပဲထပ်ရလာလို့ရှိရင်ဟာဒုက္ခVTAC မြင်ရတာဆိုတော့အဲ့တော့လူနာကိုပဲ
previous EKG ကို record လုပ်ထားပါ previous panel branch ပေါ်မှာ tachycardia ရှိလို့ရှိရင် sinus tachycardia ပဲဖြစ်နေပြီအဲ့ဒါ reassure လုပ်လို့အရင်ကြီးဟိုဖြစ်เสียမလို့ပေါ့နော် you got to be you have a knowledge before that you're always judged with the clinical ပေါ့ clinical VTech က clinically stable မဖြစ်ဘူးတိကိုတိတာ Luna is very ill ညတော့ပြင် sinus tachycardia to SPD is stable so you can make a judgment especially when you're pre-existing panel branch but you got to know how to read နောက်ထပ်ဗာမေးခွန်းရှိပါသေးတယ်မသိကြည့်ကြကျွန်တော် scroll down လို့လုပ်ကြည့်ပါဦးနော်နောက်ထပ်ဗာရှိသေးတယ်မရှိတော့ဘူးဒါပဲထင်တယ်ဒီကုန်းလေးရဆရာကြည့်အောင်နောက်ဆုံးခင်ဗျာခုထပ်တက်လာပါတယ်ဆရာနောက်ဆုံးor some cardiac problems such as sinus bradycardia or tachycardia heart failure we usually noticed post-COVID how do we should follow up these cases how to manage what cardiac complications would be aware in COVID got holding. COVID is a nightmare in medicine, but COVID got we are still discovering a lot of COVID post-COVID syndromes, anywhere from head to toe. So cardiac post-COVID cardiac is a problem in the community. The problem post-COVID is due to inflammation. So inflammations, once the inflammation starts, it should not have any residual damage. No? Same as any other complication, you just have to have a vigilance follow-up. No? Symptom but tachycardia, bradycardia, it's okay. You know, heart failure, so that non-ischemic heart failure, never. ဟိုလောက်ပါဟို manage လုပ်ထားပါနောက်ကြည့်ပေါ့เนาะဒီ Luna pre-existing condition လည်းရှိတယ်ခုန EKG change လည်း ischemia လို့ leading လုပ်လာရင်เนาะဒါ cardiology ကို refer တော့ပေါ့เนาะဆရာတို့ဆရာမတို့အခုချိန်ဆိုလည်းဟိုတော်တော်များများတော့ should be mastering or at least understanding of the basic of heart failure management No, you should make sure that at least you should have a EKG little EKG swimmer at least echocardiogram in EF little chileme da systolic diastolic at least you should have like a first line cardiac therapy which is a ACE inhibitor beta blocker attach out the Lasix but more and more so that is like a bread and butter of the generalဒီနေ့ထက်မှကျွန်တော် cardiac lecture နှစ်ခုရှိတော့ကိုတော့ဟာမြင်လဲဟိုပြောထားတယ် diastolic failure ပြောအရင်တယောက်တုန်းကလည်း systolic heart failure ပြောတယ်ဆိုတော့ဆရာမတို့တော်တော်များများတော့ဟိုနားယူပါနေပြီ so make sure that all the first line drugs have to be thrown and managed and long follow up or see which direction is go most of the post COVID cardiomyopathy should recover within a matter of the months if not year the persistent symptoms so cardiology will refer လုပ်တယ်ဘာလို့ကျွန်တော် ischemia miss ဖြစ်တော့မှာကြောက် Please mention the EKG pattern in the opposition or posterior infarction. Oh, Jesus, so posterior MI got very unique features. But posterior MI got one inferior malam pattern bane V1 and V2 chilo shin to V1 must be to shin is equal to mirror net posterior MI posterior leads net gone about but to my quick check out about the manema town like that manema town toတွေ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒါ ROQ လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဟိုပါတော့ SC depression ဆိုရင်အဲ့ဒါ SC elevation လို့ဆိုတယ်ဒါပေမဲ့ patient လည်း classic symptoms ဆက်လာတယ်ခုနပြောတော့ဆိုတော့ V1 မှာ R လုံးဝမရှိအောင် V1 မှာ R ရှိနေဒါ it seems something weird especially patient with acute chest pain with a tall arm and V1 with SC depression though you can call it that is a posterior MI ကျေးဇူးပါဆရာအဝင်posterior MI, the quick fix and easy way is a manly town chile. Who body bet me na ha, but the posterior aga anterior lab mirror lab shit out, no? Manly pian town chile, a cona who are little 2 year about. Oh, posterior MI or 2 year. Wapina Google image or look line too, by General Dima or a chain or luby pioneer, so allow so in the bottom of Can anxiety disorder increase heart rate? Sure. Anxiety can go up to 150, 140, 150. So you don't have to worry. Even up to 180 to show so single be down the other people that should be so you don't have to worry and you be general control look anxiety can go up to that when you got to you have to just manage anxiety disorder. It is not a cardiac disorder. Can we give an aspirate 4 tablet? Sure,
4 double in the patient with a BB, sure, it's not a problem. Let's see if anybody sure it's not. Oh, 6 months. No. So maybe about this, can we give asplet 4 doublet clopidograph 4 doublet in a patient with a BB? SC elevation B1, 2, 3, and 4. She has a history of the chest for over 6 months. Currently present with a dyspnea. Can antiplatelet prescription and the ischemic cardiac disease? Sure, antiplatelet got gonna be the one time no be like being chest pain ongoing chest pain acute injury general GB masamataba CCU ongoing chest pain it doesn't seem like an acute injury, it's a chronic classic symptom general chest pain ကိုကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ခုထပ်ပြီးပြောချင်မှာကျွန်တော်နဲ့ chest pain ကိုကျွန်တော်ပြောပြီးသားဖြစ်နေမလားမမှတ်မိတော့ကျွန်တော်တစ်ခါတော့ပြောဘူးခဲ့တယ်ထင်တယ် chest pain ကသူ criteria နဲ့သွားပါတယ်မှတ်မိပြီကျွန်တော်လွန်ခဲ့တဲ့တစ်နှစ်ကပြောဘူးတယ်DME criteria တို့ကျွန်တော်မှတ်မိတာ heart criteria တို့ grace criteria တို့တဲ့မလားသူ့ရဲ့ဟိုနဲ့သွားပါတယ်အဲ့တော့ chest pain ကအဓိက3ချက်နဲ့သွားပါတယ်နံပါတ်1က the age and sex ပေါ့နော်ဘယ်လောက်အသက်လဲဘယ်လောက်နံပါတ်2က pre existing cardiac condition ပေါ့ခုန cardiac condition ပါရှင်နံပါတ်3က description of the chest pain အဲ့3နဲ့သွားပြီးတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ကချိန်ဝင်ထဲမှာချိန်ကြည့်မှာနော် probability of ischemia ဘယ်လောက်ရှိလဲခုနပြော high probability ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ you should be sending to the CCU သွားလိုက်ပါအဲ့တော့ aspirin လေးနဲ့nitrate နဲ့ CC ပဲသွားလိုက်သူတို့က rule out လုပ်ပြီးတော့ဆရာတို့ပြန်ကြည့်ပါနော်ဟိုဖြစ်တယ်ဆိုခု intermediate နဲ့ခုန low probability you can manage with the ECG နဲ့ just manage it how you can manage it risk stratification and just modify make sure that they are true bonus and negative ischemic cardiac heart mean intracranial hemorrhage sorry intracranial hemorrhage so intracranial hemorrhage ရှိတဲ့လူနာကို aspirin ပေးမှာ it's a good question ပေါ့နော်ဘာမှမဆိုင်အမှန်တမ်းပေးလို့ရတယ်တော့ acute တာမဖြစ်နဲ့ပေါ့ acute တာမဖြစ်နဲ့ဒါပေမဲ့ဘာကအရေးကြီးလဲဆိုတော့ခုန pressure အရင်များရင်တော့literature ထဲမှာပါရှိတယ်ဥပမာ blood pressure 160တဲ့ပူများရင်တော့ aspirin ကိုခဏ hold လုပ်ထားပါ blood pressure control ရမှ aspirin ပြန်ပေးပါဆိုတော့ရှိပါတယ်ခုနပြောhemorrhage ရှိခဲ့ဘူးတာနဲ့ aspirin ပေးရအောင်ဆိုတော့မဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့ဒါလေးတော့အမြဲတမ်းမှကျွန်တော်တို့ဒီမှာ hemorrhage ရှိတဲ့လူတွေမှာ subacute heparin ပေးတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးDPT prophylaxis နဲ့ပေးတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးhemorrhage ဖြစ်တဲ့ဒီမှာ aspirin ဘာမှဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ခုနပြောဆို acute ဟွာတော့မဖြစ်စေနဲ့ပေါ့ acute မဖြစ်စေနဲ့တော့ blood pressure အရင်မများစေနဲ့ဘာလို့ဆို GNC7 ထဲမှာလည်းပါတယ်blood pressure များတဲ့လူက aspirin ကိုခဏရပ်ထားပါ blood pressure ပြန်ပြီးကိုဘာလို့ဆို risk of hemorrhage များတဲ့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်နောက်မေးခွန်းတော့ရအောင်intracranial hemorrhage ဟုတ်တယ်မရဘူးအဲ့ဒါဆိုတော့မရဘူး it's a no လေhemorrhage ဖြစ်နေကြတယ် acute hemorrhage ဖြစ်နေတယ်blood pressure 190ဆိုမပေးပါနဲ့ခဏရပ်ထားပါ blood pressure ပြန်ပြီး control ရရင်တော့ပေးလို့ရပါเนาะmay we refer the patient with SPT တဲ့ no SPT က it's SPT က sustain ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်တော့လေ break လုပ်လိုက်ပါလွယ်တယ်လေဟိုမှာ clinic မှာ break လုပ်လို့ရပါတယ်SPT က recurrent ဖြစ်နေတယ် SPT it's a broad topic ပေါ့ဗျာကျွန်တော်လည်းနောက်တစ်ခါထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါတော့တတ်ဆွေးနွေးရမယ် EKG နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုတော့ SPT can be babies လေခုန sinus tachycardia SPT atrial fibrillation flutter is SPT ခုနပြော re-entry or the SPT so SPT ရဲ့ management ကတော့ဒီဟိုကိုပဲ just to be make sure that you control the AV node entry နဲ့ဒီဟိုကိုပဲ beta blocker catecholamine blocker နဲ့ control လုပ်လို့ရပါတယ် it's okay you can up titrate it first with the stat dose and titrate it up များသောဖြင့် dihydropyridine diltiazem verapamil နဲ့ဒီဘက်က beta blocker ဖြစ်တဲ့ဒီ toprol နဲ့ဟိုဟာနဲ့carvedilol propranolol you can nadolol whatever you have it bisoprolol you can just control the rate and manage it regularly ဖြစ်လို့ if ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ you got to know that what's the criteria for the anticoagulation ပေါ့နော် anticoagulation ကိုတော့ပေးဖို့မမေ့ပါနဲ့ if ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဟိုဟာလေးနဲ့အဲ့ကျွန်တော်တို့ chest tube vas ကိုတင်လိုက်ပြီးတော့ဟိုဟာဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ contraindication မရှိဘူးဆို anticoagulation ပေးဖို့မမေ့ပါနဲ့ you can save a stroke or two if you see the irregular SPT with the uncontrolled ventricular rate so your job is to slow down the ventricular response refer လို့ဆရာလိုလားမလိုလားဆိုခုနပြောတော့ it's a good question ပေါ့ဟိုပါပေါ့ဘယ်အချိန်မှာ SPT ကို refer လုပ်မလဲ recurrent SPT symptomatic SPT ဖြစ်နေတော့လုပ်လိုက်တာကတော့မမှားဘူးပေါ့ဆို EP တွေက
ကိုကအရန်ကောင်းနေတော့ဟို ablation လုပ်လိုက်တာနဲ့ you may not need a patient with a medication for life လေသူကအဲ့လိုဟို re-entry phenomenon SPD တွေတော်တော်များများက re-entry ကြောင့်ဖြစ်တာမို့လို့သူက AP နဲ့ study လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် re-entry circuit လေးကို ablate လုပ်လိုက်တာနဲ့ဒါ you can cure တယ်ကျွန်တော်ထင်တယ် how busy your cardiac center how busy your EP physiologist ဘလောက်ဟိုဖြစ်တယ်ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့လုပ်လို့ရဒါပေမဲ့ဂျားထဲမှာ interim မှာတော့ပါလဲဆိုတော့ make sure you keep the rate under control and then make sure do not forget to prescribe antiplatelets / anticoagulation if patient has a irregular heart rate now but ဒီလောက်ဘာကြံသေးလဲမသိမေးခွန်းကျွန်တော်ဖြေကြကြံတယ်မကြံတော့နော်ကြားထဲမှာလည်းအဲ့လိုမေးလို့ရပါတယ်ဘာဟိုဟာလုပ်ပြလားကျွန်တော်ပြောတာမြန်သွားရင်တော့ဟိုဟာလုပ်ပါခွင့်လုပ်ပါနည်းနည်းလေးဟိုအချိန်ကိုလူပြောနေရတော့လေအချက်တွေကမြန်နေကျွန်တော် case တွေတော်တော်များများဟိုကျွန်တော်ဟိုဟာလုပ်ပလိုက်တယ်skip လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့အားလုံးအခုလိုတွေ့စုံညီညီတိုက်ဝုံများများအများကြီးတွေ့ရတော့ဝမ်းသာတယ်တချို့လဲ family က name နဲ့ family ကဟိုဟာတွေတွေ့ပါတခြားမေးခွန်းတွေမရှင်းတာရှင်ထပ်ပြီးဟိုဟာလုပ်ပါနော်ဟုတ်ပြီမရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဆရာဟိုဟာကြည့်လိုက်ပါဦးညီမကြီးပါမေခွန်းထဲမှာပါ pop up ဖြစ်လာတယ်မရှိဘူးနော်အဲ့ဆိုဟုတ်ပါပြီအောင်မရှိတော့ဆရာဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုဟိုဒီလောက်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်အများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်ဒီလောက်မျောလင့်ထားဘူးเนาะမြန်မာပြည်မှာ EKG ကိုစပြီးတော့ဒီကျွန်တော်ထင်တယ်အများကြီးတိုးတက်နေပါပြီကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်လဲဟိုဟာလုပ်နေပါပြီစေကန်းနေမှာလဲကျွန်တော်ဟိုဟာလုပ်လို့မျောလင့်တယ်လူတိုင်းလဲ EKG ရဲ့ basic knowledge ရဖို့မျောလင့်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီရဲ့ပြောထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးလဲနောက်ပိုင်းဟိုဟာထဲမှာ available ဖြစ်နေမှာဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့ refer ပြန်လုပ်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရပါတယ်နောက်မေးခွန်းတွေတမေးစရာရှိတယ်ဆိုရင်လဲပြောပါနောက်နှစ်တွေမှာလဲဘာ topic တွေပြောနေတယ်ဆိုတာကိုလဲကျွန်တော်တို့ဒီကဆရာဆရာမနဲ့ဆက်သွယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတန်းနေတော့ accommodate လုပ်ပေးပါမယ်လို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် good night ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ good night ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုမြောင်လေး introduction တော့ EKG ဘက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းကိုပြည့်စုံတင်ပြပြောပြတော့ဆရာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မာလက်တဲ့ကြားကမြန်မာပြည်အနေနဲ့အရေးရကတက်ရောက်အားပေးကြတော့မိဘများကိုဗီဒီယိုပေးကြတော့ဆရာဆရာမတို့အားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်အားလုံးပဲမင်္ဂလာညချမ်းလေးဖြစ်ပါစေရှင်